Já. Reds og Raiders og Oldboys. Og svo Old Goats og Nick Cage að lenda í bardaga hérna nýr strönd. Erfið staða þarna fyrir Nick Cage. Erfið staða. Það kemur grennan. Hún rétt kúku? Nei. Svo lágir. Alex Hexagon tekinn þarna, fjúta vel gert með MP5-na. Low. En ná að hnífla sig. Já, myndi vilja sjá aðeins meiri aggression þarna hjá Old Goats að fylgja eftir þessu grenu, sko. Þetta er eins og nokkuð vel gert sem. Já, þetta er ágætlega gert, þeir sleppa... Jæja, verið þá velkomin í númer hvaða stream er það, Ágúst? 10, 11, 12. Þetta er 10 eða eitthvað slæts, ég held það. Við erum komin snemminn í leik núna, það eru bara 20 sekundur og við erum að fara í fyrsta map. Fengum allavega í gang, þannig að þetta ætti alltaf að vera bara negla. Þetta er með Demantina fyrir framan ykkur, hann er búinn að vera lang efstur svolítið lengi núna, segir hann. Ég átti endilega að nefna þetta upp hérna. Ég er búinn að vera efstur í tífafæri stats eitthvað. Það er eitthvað sem við þurfum að fara náttúrulega yfir er að þetta er náttúrulega Jú, mótaröð sem er í gangi alveg núna. rétt. Þetta er þess að úrslita kvöldið í þessum mótaröð Akkurat. sem búin að vera í gangi. Það voru 2 undanúrslita kvöld, það sem voru 16 lið sem komast áfram sitt hvoru Nei, það eru 16 lið sem komast bara heildina áfram. Já, bara þetta voru sem sagt, ég var einmitt að reyna að hefja meðan ég fletti þessu hérna upp, ég var ekki, hérna linkurinn á undamótið, já. Þetta er sem sagt úrslita kvöldið og það er sem sagt til þess NLG sem eru með myndavélina upp á núna er eitt af hundum eða, nei, pungum eða kóngum. Já, Next Level Gaming, þetta er bara kóngar og pungar í nýju nafni, þannig að ekki láta Next Level Gaming, Red og Blue. Já, ég fíla það, út af því að það er það sem að pungar og kóngar voru líka, hvorugt var aðal hjá þeim. Það var einmitt meira bara svona hægri vinstri, blue red, fattari, heldur en mainline up og academy, if you will. En þetta eru já sem sagt liðin í kvöld sem að komast úr undan úrslitakeppni og það voru bara 3 lið sem að komast ekki áfram þar. Og það er þá Úlfur, Skinny Bastards og Redson Raider sem að komast ekki. En trúlistin voru í síðasta sæti í því móti og já, eru þar leiti. Það er lið hérna fyrir frá okkur, svona. En já, við erum komin snemma í leik. Fengum allt í gang síðustu sekundu. En það er Miramar. Miðjaður hringur, sko. Já. Þetta er ekkert ósum á fyrsta Miramar sem við fengum líka síðast. Það var líka svona alveg sunnan austan við ykkur sem að druknaði þarna en... Þetta er líklegast þessi 50 maður eða coachspot. Já, þessi eitthvað. Ég er svona með skipta skoðanir á coachspotinu í þessum leik en allt í lagi, sko. En já, við erum sem sagt að reyna að beturbæta, við erum komið bara, það er það góð eftirspurn hjá okkur að taka þátt í mótinu, við höfum náð bara að bæta í akkurat undan keppni og svo núna úrslitakeppni. Þannig að þróunin hjá okkur er að setja upp einmitt svona fjölda helga format, þannig að við getum einmitt síða þetta í, já, á pappír bestu liðin, en þetta er svona fyrsta tilraun til þess og við erum hérna með Hlandbrett, þeir eru búin að vera hérna áður mikið og þeir eru hérna beint fyrir framan Next Level Gaming, Red, ætla ég bara að segja. Þetta er líklega staðir, Red. Já, það ekki, þeir eru ekkert að flækja logoinn, þægilegir. En já, það sem ég er að segja hérna er að þetta er sterkt lið fyrir framan Hlandbrett og þeir kannski vilja ekkert endilega lenda í þeim fyrst. Bæði lið inn í hring og við sjáum það hérna, þetta er 3 lið út fyrir hring. Hérna alveg á norðvestur hluta og þetta er liðin sem að þurfa að einhverjum tímapunkti að mæta hvort öðru ekki nema að fara í röðin í hringinn þannig að við höfum svona annað augað með þeim. Sjáum að þeir eru þarna ættu að vita hvort öðru allavega. Það er mjög mikið að liðum sem voru fyrir inn í hringu eitthvað, Gassmann er að falla niður á veginu hvort hann hafi verið keyrð, bara, veit ekki, skotið niður og datt hann.
What happened, brother? Aðri liði, það eru flest liðin komin inn í líkin. Alltaf fyrir að sína skoðu staði, það eru nokkur liðana fyrir vestan megin í mappinu sem eru ekki inn á seru. Gæti verið smá suðupunktur hana í áttina því, hvað gerist þið, Gassmann? What happened? Nú, ég ætla líka að nefna að við erum með Nosa hérna við hliðina á okkur að streyma og já, hann er open mic. Ég var að segja við þetta bak við hann. Hann er ekki open mic núna. Nei. En ef ég segi þér ef ég byrði að koma open mic, þá gætir þú gert það. Já, og allt í lagi. Það er good enough. Eitthvað hefur, veitu hvað gerist þarna? Mótorhjólslys. Já, þekki þetta. Mótorhjólslið og tímið dánaðir þarna. Allir verið þarna. 354 er að færa sig neðar inn í hring. Finnst einhver stað fyrir að náttúrulega ekki að halda sig þarna þessu svæði sem eru komnir. Los Leones er ekkert ólíklegt eins og er. Við sáum Los Leones líka síðast. Manna núna. Endaði bara svona á því að vera mjög mikið inn í bænum. En Agent 000 hérna. Þeir hafa komist áfram. Og skilja þessi Red Zone Raiders eftir. Þetta er svona eitt af þessum nýju liðin sem maður hefur ekki séð mikið gerast hjá. Og mikið svona í gangi. Það var spennandi að sjá hvernig þeir komið út úr þessu mótorhjóli hérna. heyrist nokkuð lágt í þér bara hjá mér eða? Það gæti alveg verið að ég sé eitthvað lágur. Maður sjá, ég skal... Bara svona... A tad. Að því að ef að eitthvað nefni það inn á Twitchinu, þá sjáum við það ekki fyrir en eftir smá stund. Það væri skellur sko, þannig að þið verða eiginlega bara að segja mér stöð. Þú hljómar aðeins hærra hjá mér núna, þannig að ég vona að hafi ekki verið neinn villa. Nei, það er bara... Ég vil stilla mig mál sko. Hljómar reyndar alltaf vel, hljómar bara lærra í þér. Já. Það getur náttúrulega verið bara dóttir í svoandi sko, og maður hefur kannski lækkað róminn meira en stillingin var í gangi. Þetta er svona sunnudagskvöld fyrir mánudag. The calm before the storm. Það er náttúrulega hægt að segja, sko, þetta væri náttúrulega bara storminn ef við förum surpass midnight, sko. Það þýðir að síðustu leikirnir eru að dragast út, þannig að... Ok, favorites í mótinu fer ekki milli mála, það er þá bara next level gaming og það er nú eitthvað hérna Demantur er búinn að vera helviti sterkur, hann er efstur í 2 stats innan 2 mótum, hann er gateinn segir hann. Hann alveg sko ætlaði ekki að láta okkur sleppa því að nefna þetta í kvöld, það er bara ég sé bara Discord message request hér og þar bara svona láta ykkur vita, hann sagði það líka í viðtalinu eftir að unnu síðast að hann þarf að sjá til þess að allir viti það sko. Ég held að sé að reyna að fá okkur til að nefna þetta, til að svona búa til ákveðið expectation, kannski ekki bara sjálfur á sig, ætlaði ekki, er þetta ekki bara svona... Þú ert aldrei hann eða þú heldur þú sért ekki hann sko. Ég ætla að segja það, þú veist, ég ætla ekki að segja að Conor McGregor sé kannski mesta fyrirmyndin í dag, en hann var gæði sem að gera þetta alltaf. Hann var tilbúinn að éta sín eigin orð, þannig að hann gæti bakkað upp. Þannig að ef að Next Level Gaming ná að bakka þetta upp, það þýðir það að þeir eru með góða varasörfuna. Það býst ekki neinu öðru frá Next Level Gaming, þar sem er langbest að spila töluleiki. Mikið rétt, geggjað að vera þar og fá sér ískaldan meðan maður horfir kannski á stóra skjáin á þetta mót til dæmis eða annað. Það er oft líka einhver skemmtileg Mario Party leikir hana og alls konar viðburðir fyrir ykkur líka. Það er enda cool þegar það er sögðu okkur frá því og sýndi okkur að þetta var ekki bara eitthvað svona Mario dæmi, þetta var svona full on bara props og allt. Metnaður sko. Metnaður. Sjáum metna hérna í Dorby Club. Já, ég held að, allavega. Kom með einhver impressions frá þeim frá því sáðum senast? Nei, vistu, eins og þá eru þið bara nafn í leiknum fyrir fram mig. Ég ekki að reyna, þú veist, ógeðslega leiðilegur eitthvað, nei, það er ekkert sem að stendur út. En þeir voru ekki búin að vera, þeir spiluðu bara fyrst, síðast og þar síðast eða ekki. Jú, ég held að það sé mikið að þeim, sko. Nei, hafa ekki verið mikið út mótið.
Það eru fleiri liðir sem maður er búin að tengja meira við eins og Omni og fleiri liðir hérna. Algjörlega og Maður er búin að sjá meira af þeim. Svo náttúrulega hættu ekki að nefna, já, ekki lengur enda pungur og kongar, þannig að komið nýtt nátt þarna núna, en Smá léttir. já, maður kannski bara þreytt að eina sem að tala voru pungur og kongar, það var bara aldrei neitt annað, þannig að það gefur manni smá svona refreshment. Þannig að hafa það fresh, ok, alveg. Maður getur sagt bara anything at this point. No way. Það er bara, það er úrslitakvöldi á okkur líka, sko. Ég meina, ég get alltaf ekki beðið sjá hvernig þetta mun rætast, sko. Og hvað... Það er hreina þó, ég meina, það er ekki svo hafið mörg lið þannig sér dóttu út og það er svona, þetta er næri kemur sem við sjáum oftast. En... Nei, liðin, sko, liðin sem við erum með, þetta er þekkult hvort annað. Herðu, trúðalastin, ég fekk viðtalirna hefða þeim á hann. Ég ætla að renna yfir eitt af þeim. Ég geti kannski bara farið á trúðalastina með hann, af því að þeir segja það hérna í viðtalinu akkurat það sem mér hlakka til að sjá. Við höfum alveg séð menn leika sér á bíl og svona vera hálfgert comedy. Mér finnst þetta bara gott svar hjá hann hérna, en það er svo spurt á, einhverjir sérstakir taktar sem við ættum að leitast eftir í ykkar spilamennsku? Hafið þið eitthvað sérstakart spilastíl eða viljið spila eftir einhverju formúlu? Já, við erum þekktir fyrir að búa til gott sjónvarp, þannig að að gera fylgjast með okkur. Bara byrjar og enda þar, þannig að ég held að segja sér svolítið sjálft hvað þeir eru svona búast við að sér. Þetta er ekta svona bolti, en wow, ok, það með eitt skítugt skotana lengst yfir mappið. Það er nú ekki mikil hætta að þessi leikmaður verið þurrkar út endarlega eða flössaður eins og margir vilja segja. Þetta voru miklu meira 2 metrar. Það voru 2000 metrar, sko. Á þeim nótum þá vantar Oldbacker nýjan hjálm og Epistereo. Er það ekki Epistereo? Jú, ég segi það. Stereo 2. Epistereo. Ég held að hann fær allan ekki út í glugga eftir að kíkja. Nei, já. Gef mér hjálminn. Já, þakka þér. Veitu, er hann ekkert betri? Nú eru flestir sem koma sér inn í hring. Og það eru ekki mörg lið sem standa út fyrir og það er ekki einn leikmaður búinn að deyja í mappinu. Þannig að það er alltaf að vera að sjóða upp úr vantanlega upp úr 15-16 mínútu. Já, þannig höfum við séð þetta oftar vera. Nú var ég að spá, að því að við vorum að tala um að, já, þetta er ekki, þetta er úrslitamót. Ég er að spá, þú veist, hversu mikið breyting er að tekið sem sagt leikjaséri á undan og það var qualifier fyrir þetta. Þú veist, meiri pressa undir núna, eflaust, en veistu hvað ég meina? Þetta er búið að kosta þig meiri tíma að komast hingað. Og fengst það ekki bara skráðu þig í síðustu viku og þú ert komin hingað. Þú þurftir að ná hingað. Að sjálfsögðu. Það er alveg rétt og þetta er líka það að það er nokkla meiri hérna, það eru styttra á milli leikjana sem eru búin að gangi hérna. Já. Og það er nokkla líka bara segir rosa mikið til að það sé svolítið heitur í þessum mótum. Þannig sjáum við einhvern annar droppa inn að Oldies, beint fyrir aftan á. Hvað var það? Má ég sjá. Hvað annar lið komið fyrir ofan? Ég er... leita alltaf frekar spennandi út, en... Þetta er China number 1. Já, ok, það er... Það var eitthvað skringilegt þarna hjá mér. Skotarna á 2 metrum. Aftur. Já, 2 metrar er allan að hafa mjög fínt þarna á móti Oldies. Tekur þennan slag alla daga greinilega. Hvort ekki. Þetta var einhvern veginn svona var ekkert að búast við þessum fætum. Maður hefur séð þetta gerist alltaf. Þeir eru eitthvað svona aðeins að narti hvort annað, en það er, já, en það er svona, ég er ekki að segja þessi tilgangslaust, en maður bara býst ekki við að þessi að heita þessu einhvern veginn. Veistu hvað ég meina, þú veist?
Ég meina, þetta er svona eitthvað sem maður myndi kannski gera í leikjum og þú veist, sure, ég er ekkert að fara að hitta þetta, skilur, en maður gerir þetta samt, sko. Þeir eru meira í því að hitta, sko, þeir gera þetta. Já, já. Þetta er smá skilgap bara. En hérna er Nílsætt, hann er bara einn. Og það er bara... það er himinn og hafa milli þeirra. Og... hvað gerist það? Já, öskutu hérna bílum með góð. Og þessi einn leikmann út úr bílnum. Bíllinn er í bara... hann var bara að vexta þér núna. 3-4 er alveg upp fyrir upp á hannum og þú er að fara að vera tekinn og jarða þér. Arvo með fína stöðuna fyrir ofan alla og liðið getur hjálpað sér að þurrka upp beint fyrir aftan. Ekki góð staða til að keyra þarna í gegn. Það var lent í smá bjarnagildru þarna. Arvo niður í bílinn, hann springur og hann getur bara klárað hann. Ekkert mál, en þeir eru ekki öruggir hjá 3-5-4. Þeir eru ennþá að díla við sína leikmenn hérna hjá DOB, Dolby Club, sem að við nefndum á hann, en þeir eru að díla við, já, mætti segja, svona ágætlega sterkt lið fyrir framstæð, 3-5-4. Við höfum oft nefnt þá og þeir hafa tekið sína lotur. Þetta er allt gamers, það er alveg á hreinu. Já, algjörlega. Og þannig að þetta er fínt test kannski á liði, en þetta byrjar alltaf ekki vel fyrir þá. Þeir eru búin að missa fyrsta mannin sem verður sennilega kláraður, já, og búin að spotta næsta líka í leiðinni. Ég verði að segja að ég er alveg bilagslega kvefaður í kvöld. Þú og ég báðir, við vorum að nefna þarna fyrir stream. Ég er enda að byrja með kvefaður, en ég ætti alveg að sleppa þetta maður. Þetta, sunnudagur, allir mjúkir. Er það ekki bara partur af fjörinu? Hann er aðeins að, veit ekki, hann óskopa þarna. Fær hann að góðskot frá sig hjá Bránsa. Ég þetta færi stað sem 3-5-4 eru með á hann í. Þeir eru eitthvað gott fartæki sem þeir eru með beint fyrir fram sig og getur keyrt út. Það er eina leiðin, akkurat held ég núna. Þeir eru nú að keyra sjálfur inn í ringirna og ætla að láta á eiga sig, þannig að Dolby vita ekki kannski, Dobby. Og hérna eru Ice og 000. Það lendi höfnuslandur fram til. Ó, já. Þetta er, já, svolítið drullan. Það er í gegn. Þarna, tekinn niður. Gemi, standandi núna í Blue Zone, verið að skjóta úr hennar öðru og annar átt líka, veit ekki alveg hvar virðist vera. Þetta er frá bakinu, en komst hann þarna inn í hringinn. Þetta var aðal maðurinn, mann ég, í síðasta leik, spilaði lengi út leikinn til að já, virtist vera svona besti leikmann hjá Agent Zero, en nei, þarna er teknir alla leið út. Hann reyndi að koma sér út fyrir en duga ekki til. Já, þetta mætti mann ég hérna einhverjum, hvort það hefði verið Hundsi í síðasta móti. Spilaði í hérna Erangel, þá var það fyrir mitt þessi burði hérna game team. Sýnist hérna Olbis að ekki að hlaupa hot drop inn í svæði. Ónir að taka niður á Lamanó sem að keyra núna rútunni upp hérna og ansa hægur og í ekki góðum málum. Nei, komið líka bak upp bíl held ég núna að spila í coveri frekar. Hann ekki að fara að setjast borð. Meðan Next Level Gaming að taka hérna einhverja menn út í channel number 1. Ilka er steindauður. Það er núna bardagi hér og þar út allt svæðið, því það er 18 mínútur og það er alltaf að sjóða upp. Það verður erfitt að halda inn í við þetta allt, en við reynum eins og við getum. Við erum alltaf pælum líka að deyja hérna. Já, hann fellur niður og er þurrkaður út. Mannik þarf að hlaupa sér beint inn í svæðið og eru 2 menn eftir lifandi í Next Level Gaming Red. Það er, eins og segja, þá er Demantur í því liði og hann er ekki í geitirinn akkurat núna, hann er dauður. Jep, en minn maður Syntex minn maður Syntex með snæperinn en ekki hvað.
góður snæper? Nei, skiptir engum máli. Það þarf bara haus og þá ætti þetta bara að vera nokkuð verið til hjá honum. Þetta er headshot. Klára þetta. Já, sagði ég maður. Ekki haus en þú veist. Það er eitthvað við þennan mann og bara long range swap sko. Hann er... Þetta er minn maður sko. Við erum með hlandblættana beint inn í hliðina á þeim líka sem eru með 5 stuðanir á holum og nokkra byggingin 3. Beint eftir þeim kemur 3-5-4 ískott og eru alveg upp hlandblætt og það hætti verið að komið þarna yfir fyrst að það heyri skotunum frá þeim. Eða hvort það komið sér bara beint inn í miðanhing. Já, ég meina, gott overview. Við erum í svona hálfgerðum dal bara. Liggur svona hæð niður til og ég myndi segja þessi skemmtilegu loka hringur bara sjáandi hann svona í overview. Hérna er akkurat þetta útlítið á honum, en já, mjög mikið að vera. Jasman er einn eftir með 2 lið sikrum megin við sig að skoða sig út allt. Omni klárar hann út og Team Iceland eru búnir að vera. Stólið eftir og já, þetta held ég svolítið svona anyone's map held ég en að fyrsta mapinu tökum í svona mótaröð. Byrja svolítið akkurat, maður sá líka einmitt hérna stertlið þetta út af hann að snemma. Þau eru líka Þannig að ég veit hann er að lifa þetta af en hann gerir það ekki. Hann er ekki góður málum, hann er einn annar uppi langt í næsta félaga. En hann er á bíl. Eru líka fleiri í bílum. Helliðið mætt. Þú veist það enda rilla. Kottusett fer beint inn í flankið en afhulst með hulringum og tekur slægið á Læfur með Tæpur og Íslands kemur rétt svo nær hann ekki niður. Það er 2 líf til að vinna með en það er núna kóngurinn hérna. Hann er einn á restina og getur hann gert eitthvað til að ná Omni niður. Stofnar hleypur hérna í hliðina á honum og nei, það eru Óldi sem eru teknir út. Þeir fá að halda sér lifandi, en það er að skjóta á þá. Býttu, hverjir eru það? Það er bara Manik lengst í fyrstu. Og einn eftir. Þetta er alveg ægilegt kill hana. Virkilega gott walk líka. 6 mann stuppi út í sama tíma einhvern veginn. Skemmtilegt, við sjáum þetta ekki oft þegar mann það sem að síðasti lifandi maður er actually að taka gunfight. Svolítið, ég ætla að segja svolítið snett fyrir það, en Silencer og með mjög gott skot þarna á nefnina. Andadrætti og Omni kláraði þannig að leik eitt lið að flyttu önnu 4 lið út í sama tíma. 8 lið eftir og já, því mér sýnst að allir vera særiðir á mappinu. Já, svo er það dreifnum einnig niðri. 4 þeir eru líka haldar á dagðinu og löfum. Fress að reyna að koma sér hérna inn fyrir, vita það að 3-4 eru að reyna að stíga þetta niður en Fress, þeir bara hreinlega verða að fara að múfa og 3-4 eru með allavega fjallsæðina, hvort að það sé betri eða ekki. Það verðist vera svona ágætt, þeir eru bara ekki að halda þeim en nú þurfa Fress að múfa og þá ætti þetta snúast gegn þeim. Núna ætti 3-4 að vera með betra view á þá en þeir eru samt búin að fækka og það er bara einn leikmaður eftir hjá 3-4 tek ég eftir líka. Þegar maður dánaði þannig að Fress enda á því að vinna þetta og nú eru þeir á móti Next Level Gaming Blue næst fyrir ofan sig og þeir þurfa að komast báðir inn í hring. Mér finnst eins og að ég held að sé ekki marg lið hérna með fullskipaða lið. Ég veist að sé ekkert þannig. Nei, þetta er svolítið eins og þú sagðir, anyone's game. Og hérna FBI, já, svolítið opnir. Með hættinni baki, sko. Já, mjög hættilegt fyrir að bara taka skot. Jafnvel fyrir. Hotdrops, sko, ég held að þeir gætu fara að heyra í þeim bráðum. Það er spurning hvort þeim munir snúa sig við. Þetta snýst alltaf Eggi. Eggi ætti að hafa heyrt þetta núna. Þeir eru að skjóta fyrir ofan þá, í bakinu þeim. Þeir eiga að vita þetta.
Þeir eru að skjóta hvort annað. Ég held þeir viti ekki. Jú, hann er búinn að snúa sig við, komið með acknowledge á þetta. Þá vita þeir hvort öðru. Og þeir eru að múa upp hérna, vita þeir þurfa eiginlega að keyra í þetta og það byrjaði. Það virkilega góð leit. Bittu. Og 2 metrar núna. Og með betri tengingu, hann er með þess að tekja niður 3 HP og hann er lár. Þetta er önnur þetta. Já, huge. Bomba og röður. Ekkert mál. Þetta þurrkaði út hot drop. Vá, hvað þetta var góð neitt. Á, neitunar hjá honum. 2 neitur sem hann negli niður. Án eftir það og þeir eru líka einu leikmenn inn í zone akkurat núna. 2 á 4. Þetta var geðveikt hjá þeim. Og núna... 2 á 3. 2 á 3. Alltaf á 3. Leikmann hérna strax niður. Og svolítið opinn þarna. Hvar hann var. Og já. Ok. Þá erum við 4 síðustu liðin hérna fyrir framan okkur og nákvæmlega svo sagði hann áðan. Það byrja Manic. Enginn með heilt lið. Jájá, Fresh hérna á tánum, taka hverja bara til að sjá og bara klára þá, standa í fætunar, ekkert mál. Það verður bæði Next Level Gaming liðin tekin út hérna, þannig að hvoru þeirra. Við erum að sjá, við sáum Nicolas Cage fanclub reyndar vinna, en annars erum við að fara að krýna nýjan sigurvegara í fyrstu lotið held ég. Fresh hafa örugglega einhvern tímann unnið einhvern leik en hafa ekki oft verið út í lokin. Þannig að FBI og Fresh eru að horfa á mjög góða sterka byrjun hjá sér eiginlega þessi 3 lið verð ég að segja. Þannig að Allan á nýja slóður inni hjá FBI. algjörlega. Og líka verð ég að segja bæði killin á Ronaldinho, bæði nades. Er þetta eitthvað sem þurfum að nóta niður því að við hefum, já, ekki sett mikið af þeim. Ásgeir Kolbeins, það er nafn sem ég mann mjög vel eftir. Og er ég með mér sér að 2 á 2 og 2 á 2. Það er bara... Nú verð ég bara að fara eftir kannski stöðunum hvað allir leikmenn eru en ég myndi halda að Fresh væri með svona yfir stöðuna nema að FBI ná einhverju skotum niður á það. Já, Fresh nokkla eiga mest á hlutan á ringinum. FBI eru alveg við þá getur komið sér inn en það spurning hvað þeir enda þeir komið sér inn á ringin rétt svo. Sýnist Fresh eiga hæðina ofan á. Nú veitum við að... Ekki haldur. Já. En þetta er staðan sem NCFC vilja heyra það er að þessi tölu fara að slást eitthvað og þau geta komið sér upp inn í hring. Ronaldinho búinn að segja áður að hann er sem sagt in-game líturinn hjá FBI. Þannig að Eggy hann er svo kallast ræfler eins og þeir nefndu það. Það var rosalega svona CS skipt lið eða hafa spilað leik áður eflaust með við svona stöðu roles. En það sem ég er að segja er að Ronaldinho hann væntanlega er að taka stjórnina hérna og stýra hvað þeir ætla að gera út og þeir eru að vera mjög aggressífir. Ég kann virkilega meta þetta. Þeir eru með 2 mjög opna leikmenn hérna úr Nicolas Cage fanclub. Innkoman hérna á Nick Cage, einn stykur fjaradæki og hinn er að covera. Þetta er fallega gert. Komið sér allan að þokkulega áfram. Og hafa náð sér smá hlut inn í hring en þó ekkert skemmtilegu staður. Hello World dættu niður hérna hjá NCFC frá það skest frá réttu í hausun á honum að hann heitir. Ekkert cover. Þú og Sandurinn og skotur hjá Ronaldinho. Þá eru Fresh og FBI einu liðin sem standa eftir. 2 leikmenn sikru liðinu og já, FBI hérna komið sem bara inn. Starta þetta við Fresh eru 9 kills á móti þeim. Fresh eiga að vera miklu reyndari af þessum 2 liðum en FBI er búin að líta mjög vel út allavega í þessar leikjaseríu. Ekki jafn góð leika tilbaka hérna hjá Fresh en þeir kjósa allavega að fara réttu megin við hrygginn hjá FBI og þeir mætast þeir, það er þá 100% 1v1 hérna
á Ronaldinho og Vítsvold, nei samt en tekur píkið, hann er low, hann getur hílað sig og nú sem ekki Halldór heldur honum að þá er hann öruggur ekki tekið niður bakinu, þetta er 1-1 og hann er ekki að fara til Inga Ditto reynir að halda honum spreyjunum bara í loftið en þá kemur Nathan tilbaka, þetta er það sem hann hefur verið góður í Flass er það reyndar og hann siglar Þú að fara í hílið, ertu bara að halda línu þannig að Flass hérna frengja Ditto út hann er nú bara að tefja held ég að koma sér í nýja stöðu ekki góður stöðu það er Ingi Ditto með neglu hérna í lokin reynslan að sína sig algjörlega í gegn þarna Fress líka með kill þetta er svaka leikur af Fress vissulega þetta er eiginlega bara sterkasti leikur sem að ég held að við höfum séð Fress spila og hvað þá að gera það núna í byrjun þú ert ekki að matcha Next Level Gaming og á neinu killum hérna og stígum þannig að þú ert með smá forskot á móti þeim en já virkilega sterk byrjun frábær byrjun á Fress og Fatbusters Incorporated líka og SCFC nokkla bara þann heiður þau komið sér í 3. sæti en kannski voru ekki eins aktífur á mappinu og Fress komið sér inn og þetta bara tóku þeir sigurinn eftir að bara þeir gerðu svo mikið Ronaldinho kom mér virkilega óvart þarna hjá FBI ég nefnilega eins og segi þú veist þetta geta vel verið leikmenn sem eru búin að spila forever en við náttúrulega höfum bara hérna það er niðurstöður sem við höfum séð fyrir framan okkur þannig að við vitum ekkert svo mikið FBI en ég vona við förum að sjá meira þeim því að þetta leit út að vera bara master play hérna hjá þeim 2 og þeir ekki bara vinna liðið sem er í bakina þeim heldur vinna þeir alla lótina og halda sér 2 út allan leikinn það var bara ógeðslega vel spilað hjá þeim og ég er með einhverja viðtalspunkta sem ég get rennt yfir þá en við ætlum að taka smá pásu þangað til svo finnum við, meira þá. Yes, sir.
Jæja, þá erum við komin tilbaka og núna í seinni umferðina í Miramar. Heyrðu, Fresh, þeir tóku, fyrsta vinnið sitt, en ég ætla að brjóta á smá niður og tala aðeins um FBI. Við sáum þá gera sterkar hluti þarna og höfum ekki nefnt þá mikið áður, en ég er með viðtal hérna fyrir fram mig. Ég ætla bara að lesa það svona fyrst við erum að bíða, en það kemur spurningin, hvernig kom það til að þið byrjuði að spila saman? Er eitthvað saga bak við nafnið í liðinu og hversu lengi hafið þið spilað saman? Við byrjuðum að spila saman vegna þess að við erum allir úr Rangárþingi eystra, Hvolsvellingar. Fyrir utan Kidda, Dömdöm, sem ég, Noraldinho, byrjaði að spila með í gegnum frænda minn. Liðið kemur frá félaga okkar sem stofnaði það fyrir Valorant með dataðu. Ég vissi það bara út frá, en já. Og svo var það einnig notaði CS að koma. Stendur til að skipta org á næstunni, höfum spilað PUBG saman sem fjórðamót íslensku deildarinnar. Fyrir einhverjum mismunandi hlutverk innan liðsins og ef þá kannski útskýra þau aðeins. Hlutverkin eru nokkuð basic, ég, Noraldinho og Kiddi Dömdöm erum IGLs. Ásgeir Kolbeins, starplayer, Sigmar, eða þá Simmi Valur og Halldór, Eggi Halldór eru support fraggers. Það var eiginlega út frá þessari línu þar sem ég vissi að þetta væri Valorant eða CS spilara, svona 5v5 shooter. Bara út frá rólunum þarna. En nefnum þá meira á eftir. Heyrðu, eigum við ekki bara hoppa inn á channelið hjá Fresh? Hoppum inn á channelið hjá Fresh. Út af því að maður langar að heyra móralinn hjá þeim núna, hvað planið þeirra er í lótið 2. Þeir voru að taka fyrsta vinnið sitt. Eigum við ekki að gera það? Það er svona, hlusta aðeins hvað þeir eru að tala um. Neglum á hangað. Ég veit ekki. Bara taka þetta. Þeir eru að lenda hana. Býtu nú við. Þeir eru að fara lengra. Þeir eru að fara lengra. Tökum þetta bara. Þetta eru 2 lið. Það er annar lið að fara gaulan, sennilega. Já. Það er bara bílinn okkar. Já, þeir eru að fara. Ok. Vinnum með það. Lentu þeir í helvítis sílónum hérna? Þetta ekki. Streyma. Bara-ba-bam. Herðu, þeir ætla að taka þetta bara. Já, það var allavega aksjón hana hjá þeim í gangi. Þannig að, já, þeir ætla að taka hvað? Hvaða óvinir eru að tala um? Er það þá agent? Þeir eru sem sagt, ok, þeir voru, ég held þeir ætlaði að fara að overrunna eitthvað, ég skil núna. Þeir full committee að taka water treatment, en ok. En maður ættir allavega að hljómuðu nokkuð svona locked-in stuff, ensku sletturnar. En, já, skil það líka bara vel. Þú ert að koma af heitum leik og þeir, sko, við höfum séð þá þrauka út leiki. Þeir vita nákvæmlega hvað að gera late game. Þegar að svona, ef að þeir eru ekki með mannatölur yfir eða geta verið að taka risk, þeir hafa einhvern veginn mjög mikið verið að spila sem sagt út allar leikinn til að halda sér ennþá í bara umtali eða umræði. En núna fá þeir miklu sterkari byrjun og núna geta þeir svolítið svona nýtt sér það, bara byrja öflugir. Já, ég veit hvort það reyna að halda peysi að vera þá bara stóru fleikir á þessu. Þetta er svona, þú getur allavega, ég meina, það er svo sem ekki að breyta til að neinu, en þú hefur það að minnstakosti, þannig að ef þú lendir í fight, þá getur þú tekið eitthvað risk út af því að þú ert, það er bara high reward. Þú getur kannski búið til lengri spöl í burtu frá öðrum liðum með því að bara setja eitthvað statement strax í gang. Og þeir eru núna utan 2 lið. Ég meina, það er óþarf að fara að hægja á sér ef maður er orðinn heitur. Og að gera kannski setja sig í smá sókn, en ég meina, þú vilt náttúrulega alltaf tryggja stíginn líka, þannig að það er alltaf reynt að koma sér í þessu top 5 sætið þetta. En já, hérna erum við með Fresh eitthvað að færa sér upp í hlíðina. Þetta er svaka þyrlasverð mína. Það er að taka sér smá pláss. Það er fleiri gunn.
Herru, þeir eru að fara að leggjast hérna beint yfir einn hjá Old Goats og nú veit ég ekki hvort að hann viti af því að hann er að fara að lenda í 3 leikmönnum hérna ef ekki 4 og hann er eiginlega ekki á góðu stað. Eru þeir að halda honum? Þeir virðast að... Jó, nú vita þær að þessu 100% það ætti bara að koma að skota hann, ætti að spotta það, gerði það þarna, tekur harða uppbeygju. Já, horfir í kringu sig, hann spottaði þá í fjallsliðinu og ætlar ekki að láta ná sér. Svona ætla, tekur stóra beygju hérna eða stóra lengri leið. Og ætla alltaf að taka lengri leiðina heim. Ekki mæta the Fresh Boys. Þeir eru heitir í dag. Ég meina þeir eru alveg búin að vera svolítið heitir og meina tóku bara alla startarnir seinstu á móti ég held að þeir ættu bara að taka það sem á til sín og bara leggjast í smá sóknir mitt og bara að reyna að hafa svolítið gaman að það bara þau stóru betur en aðrir. Það er held ég líkil hlutverkið alltaf hjá manni ef maður reyna að standa svo vel það er engin betur en maður sjálfur. Algjörlega. Akkurat. Taka sér eitt space. Algjörlega. Bara... Ég segi það bara aftur, ég hef sagt það áður en Ingi Ditto, hann er búinn að vera í, ég segi ekki pródeild en þú veist, hann er búinn að vera að keppa í rafíþróttum lengi og það breytir ekkert endilega hvaða leik þú ert að spila og átt að vera með sama viðhorf á því þegar þú ert að keppa og hann er algjör reynslubolti þar, er ég að segja. Þannig að svo sem kemur hann ekkert á óvart að Fresh, þetta er allt sterkir leikmenn sem að maður vissi alltaf að það geti gert skada en núna eru þeir bara búin að gera það mjög snemma og þeir virðast vera að fylgja því býttu, já, hérna er Jellyfish býttu, hvað er að gerast? Ó nei, hann er einn. Býttu, þeir eru samt allir utan um hann. Þetta er hættulegt. Ég meina, trúa þeir að hann sé einnan eða? Það þarf ekki að vera. Það er spurning hvort þeir séu bara búin að afskrifa þetta. Það gæti verið honum í hag. En þeir eru komnir út í bílnum, búin að taka sér smá stopp. Þetta var ódýrt hérna fyrir Jellyfish. Hann fær bara faratækja í leiðinni. Tekur þetta allan daginn og þá eru félagar hérna Jellyfish sem þurfa að koma hérna og hjálpa hann aðeins. Ég meina, þeir eru allir til í saman í bílnum með hann og eru að færa sig niður suður til þeirra en það eru 2 lið á milli. Þeir eru bara að finna sér saman á stað held ég og hittast. Spurning samt hvað Jellyfish mun gera en náttúrulega bara það er allir að fylgjast með honum, hann er með módjól hins vegar. Það er ja, crazy einhvern að vera á módjólum, maður er náttúrulega eins berskjaldar maður verður en samt að þessu hraður. Nefnilega, það er líka svona ég veit ekki, jú, mér finnst eiginlega sko meiri óþægindi að enda kjör á bíl heldur en á mótorhjóli. Þú ert líka snöggur á stað á mótorhjóli, þú veist, það gleymist stundum. Þannig að ef þú getur verið með eitthvað cover þá ertu kannski öruggur, en maður á bara að geta verið einn á bíl. Það er lært á. Eða einn í umferð, hérna er Ívo að reyna að negla niður Sörmann en ekki er að koma þar. Það er landblettur og flegi ferð þennan. Það er 2 leikmenn búin að deyja en það er nú töluvert breyting á hérna hraðanum í því út af því að það dó ekki leikmenn í seinasta leik fyrir bara á 17. mínútur nánast. Og þetta hlýtur fyrir að vera svona aðeins hraðar leikur. Hérna er búin að missa einn, ég veit ekkert hver dó fyrst. Jelly draf fyrsta leik, nei annar leikmann sko. Síðan það er hérna, það er 62 lifandi og 64. Það er eitthvað missing a player.
Er Next Level Gaming Red mikið sterkara lið heldur en Blue í kvöld? Myndirðu segja það? Bara út frá leikmönnum. Við erum með Demon, Hundsi, I Am Syntax og Manek. Jú, kannski, ég veit það ekki alveg, sko. Að það gæti verið bara öðru sig milli mínúta, sko. Það er bara Red eða Blue, skiptir ekki máli. Þetta er bæði fjól og blott. Og blandar þessu saman, þannig að... Herru, næst er hringur mættur. Þetta er svolítið miðjað aftur. Það er þó meira inn á miðju núna. Þá við sem við kannski sem fólkinu fanns í. Hvernig stóð. Nú er ekkert mikið hægt að held ég. En hvað, þið ætlaði að láðast hérna inn? Nei. Ilga er þarna einn. Hvar eru félagar? Það er svo langt, sko. Já, eiginlega ekki beintist á þar. Það er bara eitt play right now fyrir því að þið að koma þér í burtu. Það er spurning. Þú nærð því eitthvað voða inn í króðar hann inni. Jájá, þeir vita alveg hvað hann er. Hann er með smá öryggi. Nei, hann er inn í blúsununu. Þetta er burtu, hann hýla sig núna. Hann er safe, en það er rétt þegar ennþá aldanum. Þá er hann komið með smá reinforcement hérna núna. Ef þeir komið til að aðstofa. Hann trappar í kringum hann, en það er mest. Fenrirsloffið spottað hann. Það er rétt. Spurning hvort að næja fyrst út að hann veit. Nei. Hann er því ekki Gunnarstone mun halda sér á lífi. Það eru hérna félagarnir komin yfir götuna, þeir ætla bara held ég að koma sér í burtu. Þetta er bærir þeirra jötuna núna. Ja. Ég er bara farin að halda að segja eitthvað í loftinu, sko. Þurft loft úti. Það er bara byrlaði COVID. Er það málið? Nei, ég veit ekki. Veistu, það er svo langt síðan að þú tók maður síðast COVID-próf. Ég veit það ekki með. Maður þarf þessi náttúrulega ekkert núna. Þess nefnir að það vilja staðfesta ykkur að þetta sé COVID, en COVID fór aldrei það illa með mann að þú... Já, það er náttúrulega mismunandi hvernig það fór í fólk, en... Gerðu það? Mér sýnist það allavega að þeir í FBI eru enginn aðeins með COVID akkurat núna. Þeir eru bara að láta vaða á Manek. Manek er að reyna eins og að getur alltaf svo lifandi. Og hérna neitu kóngurinn sjálfur, ég veit að hann gerði þetta á, hann er með neitunar bara loksinn. Það var Noraldinho sem fekk 2 neits á þann og hann er hérna Lárhunsi. Hann er að negla einni í sig og standa upp aftur þannig að það verður bara fram. En Noraldinho ekki svo heppinn sjálfur, kláraði hérna niður af Hunsa og þá höldum við áfram. Góðskotan á demant frá Ásgeir Kolbeins. Nær þó ekki að klára hann, en mér sýnst að allir í LMG Red hafa náð að koma sér upp, eða hvort það er einn maður missing hefðum. 1, 2, 3. Það vantar 4. Já, hann hefur verið klárað kallinn. Ég ætla ekki að afskrifa FBI hérna. Ennþá í semi-bardaga, en bara svona til að klára því ég var að nefna á þann. Ég ætla að klára að lesa hérna þá, en það er spurt hvort það sé ykkur sérstakir taktar sem að þeir eru að leita sér eftir í spilamennsku. Hvort þeir hafi ykkur sérstakar playstíl eða hvort þeir vilji... FBI er að fara að beita móti í Ice. Það er rétt. Alveg í, já, það er bara Ice-mörst, úff! Það er í magan hérna að horfa á þetta meðan Ice bara náðum ekki að klára neinni hjá FBI. Það er hjá Ice, Almakó bara dauður.
Liggur hérna alveg ofan í honum og hann er ekki búinn að spóta. Fyrir hoppið hérna. Nei, það í hann. Næstu búinn að hýla sig en hann var að klára þetta. Ekkert mál. Tekur viðtal við þá og skýtur á síðan. Búinn að sækja alltaf upplýsingar. Oscar Corpus tekur mikið skaða hérna og dettur niður. Istkimmi er hann með góða stöðu til að halda sér vinnu sínum í góðum málum bara. Nú, Namara þarf núna að pússa. Meðan Istkimmi heldur. Nei, hann ætlar að pússa þetta upp og auðvitað maður að klára þetta og Namara klárar FBI og hann þarf að ná nú Almakó upp. Hann þarf líklegast bara að bera hann í burtu. Nei, hann gerir þetta, ekkert mál. Nei, það megnaði þessu niður þarna. Já, það er bara ekkert gott. Við erum komin á 15. mínútu en verðist vera lengra fyrir framan okkur. Hérna gerist smá skaði, hann flessir á og fellir út af síðan eigin bíl en hann er safe svo lengi sem að liðið hans heldur þeim gangandi en það er ekki öruggt. Agent Triple Zero hérna lítur út fyrir að þeir munum vinna þennan barða eitthvað einn. Þessi er svo góð Gæti verið aðeins skýst aðeins og djúpt, það er rétt þegar en hún fer yfir bílinn og það skiptir miklu máli þarna. Þessi trekkist aðeins Þetta verður negla og það kemur Vá Já, negla. Það var ekkert annað þarna. Ekkert nema negla. Herru, já, Agent Triple Zero hérna taka síðan niður Hugh Escock og þetta er bara með 2 eftir að geitunum. Allir lifandi hjá Triple Zero en ég minna þeir eru með hrygginn hjá Old Ghost. Þeir eru að færa sig inn hjá Triple Zero og það er ekki nefnilega að brekka og bílagjörnum og svona. Og skotana okkur lágur og þeir eru bara ekki í covery. Það er verið að skjóta hann í bakinn. Omni þetta komnir inn í þetta og Stormur hérna finnst ekkert skemmtilegra held ég. En það er ekki alveg ná að klára það. Þannig kemur það. Næstu búinn að ná að dömpa sér hérna niður inn í öryggi en kláraður upp á þækinu. Hann er ekki komin tilbaka. Þetta er það sem að getur gerst. Þú ert að skjóta, þú ert of öruggum með þig sjálfan og gleymir að fylgjast með Við hoppum inn á næsta gæja, þetta er meira meina bara búið hérna held ég. Nestlove Gaming líklegast, nei hvað er uppbyggið Cloudfest? Jú, Nestlove Gaming Blue mútið NCFC. Og þeir ætla að repositionu í NCFC. Sýnst þeir ætla bara að beila. Alright. Allt er góðu, ekkert mál. Koma safe í burtu. Já, það er rétt þér. Þeir eru búin að vera að beila og sama hérna hinum með 354. Þeir ætla líka lágt út að eiga sig. Það er allir að tróða sinni hring og 354 mínúta 18 er að koma. Jötun ætla ég að segja. Þarna hinum meginn. Þessi eftir beintinn í Triple Zero. Og heyra og þeir eru svo heppir og hinn maður er út á þeir fá Þetta er rosalega innkoma hérna. þessu ég trúi þess ekki oh my god þetta er ástæðan þegar þeir komast upp þetta gati ekki verið þægilegra Þetta gati ekki verið betri innkoma að fá bara fyrsta leikmann og klára hann. Líka makkkontrólu þegar þeir fá þetta svæði þetta er risastórt fyrir þá og á sama tíma þá, já, Jötun teknir út hérna og það er Next Level Gaming Blue sem að taka þetta. Agent Triple Zero er samt að halda áfram að gera eitthvað skaða, þeir taka niður mann seinsta hjá Goat. HB er í miðjumklíkur við Channel 1 og Krabby er tekin út. Next Level Gaming, þetta eru komið 2 kills til sjá hérna Stemmara. Það er hérna kannski 1-2 góðum skotum en á sínstum og hann gæti klára hann. En hvað er Lummi? Hann er einhvers að fylgjast með þessu. Vel splittar hann í 3-5-4. Brynja skotin út allan heiminn akkurat núna. Spurning. Næsti hringur fer að lokast og
allt fyrir að sjóða ykkur. Það eru ekki mikið svæðana til að fela sig. Þetta er bara einhver hlíð inn í einhver suðu pott síðan. Já. Níels segði að einn eftir er bara að reyna að þrauka af 354, hann er ekki langt frá á eftir honum en eru í smiðjuslag við einhver önnur lið þannig að vinna neðan. Hvort það sé Fresh eða Fresh, yes, Fresh. Ice? Nei, þetta eru Ice, það er rétt sér. Þeir eru búin að breyta logo, það er aðeins ljósara núna heldur en síðasta. En röglast það er þarna, það er rétt. Við vorum nefndið þessi logo, þau eru reyndar orðin helviti flott logo verð ég að segja núna svona across the board. Og líka maður er farin að negla þau niður núna sko. Next Level Gaming og Blue, þeir ekkert að flækja þetta fyrir okkur heldur. Þannig að... FC konum með Onni hann og Onni andlöndisverð og HBR hínum við byrjum að skjóta yfir á 008 líka leiðinni inn í þetta partí. Þetta verður mikið að fara að gæða skjana akkurat þessum mínútur. HBR byrjar að teka Öldert í hól niður. En síðan við erum í vondumálum akkur núna, 2 mörgmennir eftir niður. Já, þetta var kannski ekkert svo góð staða nú þegar ég spá í því. Omni þeir eru með arguably betri staðinn af þessum tveim en þetta er svo stætt fyrir svona mörgum að segja þannig að það fá ekki allir að vera þarna þægilegir. Eitthvað af þessum liðum verður bara að víkja, hvort sem það sé út á server eða bara á næsta stað inn í hringnum. Eða bara, já, þeir þurfa líka að fara að múfa bara inn í hring. Það er ekki á þessu svæði, þannig að hver meikar fyrsta múfið. Við erum komið 20 mínútur inn í leik núna. Allt er farið að gerast hólið eftir ennþá. Það verður nokkuð lík á þessum stað. Við erum hérna með Onmið sem er búin með seinni munir. MCFC líklega er ekki að ná mörgum upp. Hot Drop er bara hælunum inn í kringum þetta og síðan er 008 Agent líka hana út fyrir. 4 lið, 1 lið þegar búin að deyja hana. Við getum bara séð 20 lík innan við 10 metra held ég. Já. Já. Eru allir bílarnir spurningar? Nei. Það er verið að gera skaða bílinn og að þeir fylgjast með lífinu á honum þá er hann búinn að fatta það líka, já, þeir mega ekki við því. Það er Ice sem er að angra á þar. 008 Agent ákveður að færa sig inn. Það er verið að skjóta hann líka frá öðrum átum. Þá komum við Hot Drop. Bíddu. Nei. Why? Hinum megin við tréð. Vá, hvað þetta hefði getað verið góð neitt. Sleppi lifandi þarna. Þorgeir, bíddu, vá, svakalega skotið það. Ó, bíddu, nei, já, það er sömulegis búið að spotta hann. Þannig að hann er ekki svo heppinn, bíddu. Hvaðan kemur skotið á hann? Það er bara Ice verið að skjóta hann líka inn á, þú veist, það er verið að skjóta á öllum áttunum. Jú, Ice, já, alveg HB líka. Þetta er bara, þú veist, most wanted staðurinn akkurat núna. Omni, hann kýs að fara aftur tilbaka og ná í bíl, held ég. Það sé eina í stöðunni, að bakka, að reyna að koma sér fyrir í bílinn, hýla sig og gera í burtu. Hvaða lið er efst uppi? Býtu, hann ætlar að hlaupa inn í hring. Hann er að hlaupa í bakið á Þorgeir og, já, nei, hann er tekinn út af hring, það dugaði ekki til. Þetta er, ég meina, Next Level Gaming er með fína stöðu þegar koma sér niður upp hólinn en þeir eru að finna sér plássið. Ég myndi alltaf segja að það væri vanlegustu hlutur núna að vera með hlíðina. Það er eins hátt uppi og þú getur. Já, gallinn í því tilfelli er að núna ertu að spá í öllum áttum að þú vart fyrstur í það. Nei, það er rétt hjá þér, ég sé fjallhlíðina alltaf eru uppsetta. Já, en þeir þurfa samt að koma sér inn í hring á endanum þannig að því fyrir sér þeir láta vita sér það er ekkert endilega þeim í það hag. En við fylgjumst með hvaða lið gerir best úr þessu. Eins og eru 3-4 með svona sprungu í niður fjalli en enn og aftur segir það að best er að vera efst upp á hæðinni því að þú sérð allt. Gott drop sann að kemur fyrir þá líka, getur fengið góða pissu og ég meina ég myndi alltaf segja að vera vanlegasti kostur að vera svona hátt uppi akkur núna því með þegar þú ert niður og sjáu þið flestir allt annað það sem voru hinn við götuna en svona fyrir að er í vondumálum en á Íslands Kimi eða Namanó tekur hann og þeir sem bjóður dotnir út. Nú Níels sagði í channelmúðun er ennþá félags á baku steininn alveg bara ekki búin að hreyfa sig sko. Excellent magnað.
bara gaman að fylgjast með þessum einu sem er bara svona... Gott skot af mig á Vísbjörn. Já. Og Double Club eru líka bara fannir að fela sig held ég. Eða keyra og reyna að fylgja, nei hann skríða þér og deyja. Já, ég held að fá líka bara infóðu miðað hvað maður að skríða. Þetta næstu maður líka. Ingi Ditto hérna. Ingi Ditto með nokkura í Next Level Gaming Blue. Síðasta sigurliðið. Það voru Fresh og það voru þessi tveir leikmenn hérna. 2 metra. Þetta ekkert rosa góð stað sem Fresh er að koma sér inn í með Ingi Ditto. 2 metrar að pússa inn en Ingi Ditto með infóð á það. Spurning hvort að vinir hans geta hérna hjálpurinn en fengið niðri ennþá. Það ekki búið að vera nánu. Demantur keyrir niður Jenga og skýtur 2... Bittu, Demantur fæði 4 kill á... Hann hefur keypt niður vinn sinn en kemur og klára hérna fyrir hann. Nei, þetta var ekki hans vinnur. Þetta var Blue, Next Level Gaming Blue. Hann keyrir óvinn. Jellyfish að reyna að finna eitthvað skotana á Next Level Gaming Red. Já, Nú Next Level Gaming sikkur megin Red og Blue að finna sér bestu stöðuna inn í mappinu allir núna. Nearset er ennþá samt með langbestu stöðuna en hann er einn og að fjalla sig. En hérna koma allir í Next Level Gaming Red beint upp á Nearset. Nearset getur verið búinn. Hann verður kannski að reyna að ná einum. One for the glory. Hann ætlar að láta Skara stríða. Já, það... Hann hæppi við. Já, hann er svona... Hann veit að hann getur ekki komist upp með þetta. Hann er á mjög vondur stað en samt svona... Sko, þetta eru strákar sem hann ætti að geta ráðið við hérna. Ég segi það, kemur þriði maður alveg á sama tíma ofan í og nú er þetta svolítið erfitt. Hann þarf að hitta 2 maður. Á ekki klára á skotin og Demantur læst þessu. Ég held sér örugt að ekki að fara yfir næstu lengt. Ég trúi ekki að klára. Þetta var dýrt. Þetta var dýrt. Ekki alveg nóg mikið samvinnan hjá Next Level Gaming Red og láta þetta drepa sig alveg. Hérna er ekki nóg gott fyrir þá. Nei, þetta er bara enda sjá, þá hérna og finna bara einn stræka á þessu lengi að þefa blóðinu upp hérna þegar þetta gerist. Ángríns, þetta var rosalegt, þetta var ógeðslega vel spilað út frá þessu. Já, allir leikmenn hafa alltaf aðgengið að killfeedinu upp í hægra horninu alveg eins og við hérna þannig að við sjáum hvaða leikmenn eru dottnir út og inn þannig að þú ættir alltaf að geta nokkurn veginn úrslað í hvaða lið er. Þeimlið eftir og HB hérna er að taka móti í Ice. Einn maður dottinn niður í Ice. Og einn maður eftir. HB hérna keyra upp líðina. Óhræddir en Next Level Gaming Blue þurfa að taka móti líka. Limpmjúlurættir. Óttar hérna ekki hot drop en það fara nokkuð Next Level Gaming Blue líklega sem að kíkja hérna niður og horfa að þá. Hann keyra það þá upp. Einn maður eftir í Ice og Next Level Gaming Blue hérna er að fá fyrsta dánið sitt á móti Fresh en fyrir hann lengst niður hinum einu og HB er að keyra upp líka. Ég veit ekki hvað hérna, þetta er út allt, þau eru búin að þrengja sig upp og það er ekkert spott eftir. Þetta er óþægilegt. Sérstaklega núna, já, þeir eru sem Next Level Gaming Blue Ég þú svona skaði hérna þvert yfir, það er hlangblettir sem eru mest advantage ennþá líka. Next Level Gaming Blue eru núna með 1-2 leikmenn eftir, hlangblettir með 3 en hinni 2 sikkvort. Þeir eru í rassi hjá Fresh. Eru sniður keyra í áttina sem þeir vita þeir eru búin að vera berjastur og nokkað tíða niður og reyna að sleppa þessu sem fyrir aftar sig. Hendist út fyrir mappið þarna. Eina átt, klára hana, snúa sig við. Fengur keyrir í þetta. Þetta er rétt að playið, bara ég held þið þurfi að gera þetta. Ekki nógu gott til að byrja með, Jellyfish þarf að koma á bjargkonum. Fresh er ekki klára bara eftir að game út. Jellyfish er mjög lár en HB kemur í baki á hann. Þetta er risastórt fyrir Fresh að vera konið með 2 leiki í top 3. Þetta er bara
Og getur ennþá verið miklu meira bara fyrir þá. Þeir eru ekkert með svaka kills á borði en þeir eru þarna fyrir ástæðu í Ég meina top 3. þetta bara það sem þið þurft að gera, halda stígunum uppi. Þetta er lágmark. Ég elska að við erum að sjá fleiri lið bara svona jafna út leikvöllin. Það er engin, já fyrir utan náttúrulega þessi eftir 3 sem að maður getur ekki nefnt en maður er að sjá flórið hækka, eða make sense. Nei, maður er ekkert láta vita sér fyrir Fresh. Óvissum, en nú er nákvæmlega hvað hann er og hann er bara að fara að færa sig. Einmitt. Þeir eru þá komin í top 2 núna og þetta er Fresh. Og það flakkjana á HP. Bílrættir hann var með hrikalega stuðu og bara þurrkar það fyrir leið. Hún er eitthvað geimur samt hérna efst upp í hjá Blue. Það er flottur státar hana. Já, taka öll skorun og þetta hefur líka alltaf verið það sem að þeir gera best, það er að vera bara consistent frá byrjun til enda. En voru það ekki byrjun, hvorki þeir Next Level Gaming Red, en fá miklu fleiri stig núna bara út af killum. En Fresh, þeir ættu ennþá að vera í toppnum, bara út af þessu. Og svo erum við að fá Hlandblett sterka inn, sigra hérna núna í lokin, og Team Iceland sem við vitum að geta gert skaða. Þannig að þetta er virkilega jafnt til að byrja með. Við erum ennþá mjög snemma komin í þetta, en ég held sem fyrir að segja að þetta er mjög jafnt og sléttur leikur til að byrja með, þannig að við erum að fara að leika. Já, við erum mitt því að það þarf hver er 2 leikur í rauninni. Já, ég finn þetta bara 2. En já, þá er næsta map Taigo, það með skellast ekki yfir í til 10 væntanlega. Finals. Já, og við erum hérna. Einmitt. Við erum ekki komið stigin úr þessum leik en Fresh eru með 21 stig fyrir og þeir eru væntanlega að fá 14 núna held ég. Og það er bara þá 35 stig sem þeir eru komið með og HB er náttúrulega ekkert að fara að ná því í fyrsta leik til þess að þeir komið inn. Þeir eru ég sé ekki svona hver eru með stig inn í stigatöflunni. Þannig eru með 1 stig eða eitthvað. Nei, 2 stig. Þannig að ég meina þetta býtur kannski alveg á að ég komast í annað 3. sæti. En já, FS eru ennþá örugglega með toppinn. Eigum við ekki að taka okkur létta pásu, koma eftir smá og taka næsta map. Sounds good to me.
Já, aftur inn í Taigo. Breytist mappið. Eða sem sagt, breytist hérna... Er það að fara að sjá okkur nýtt? Nýtt og ekki nýtt. Sem sagt, fressa vinna er nýtt. Og... Já, allavega þetta back to back hérna, þú veist, hvað ég segja, dominant hérna, þú veist, bara búin að vera góðir. Virkilega dominant byrjun. Ég er alveg sammála því, bara, og veistu, þú veist, bara, ég held að þeir séu að fara að vera svolítið með hausinu uppi og bara svona, herri strákar, þetta er ekki bara N1 sunnudagar hjá okkur núna, þetta eru úrslitin. Búin að taka, veist, svo getur það bara verið, akkurat þennan. Getur það haft með eitthvað það að gera, þeir eru ekki einmitt, eins og segi, qualifæði í þessari viku, þeir þurftu að qualifæða. Þeir hafa verið mjög lágt niðri í öðrum mótum, hafa átt líka samt góða hluti. Hafa átt fína hluti samt áður. Já, alls ekki að taka neitt að þeim, en þeir hafa samt líka átt bara svona flops. Þú veist, bara verið undir væntingum og þannig að upp á það að gera, ef þú ert shaky, þú ert kannski ekki með rosalega öruggan sökkul, segjum það, að þá er þetta mjög sterk byrjun og þú vilt reyna að fylgja því recipe. Hvað virkaði í síðasta leik, hvað gerði við í síðasta leik sem að virkaði til að við fengum vinnið og annarsætið? Reynum að replikata það, held ég. Þetta er einmitt, sko, þú veist, við höfum ekki setja consistency hjá neinum nema pungum og kongu þá væntanlega. Akkurat. En hérna, málið sé nokkla, við letum þá gefa út trade secrets með daginn, sko. Ég held að þetta sé bara allt það og nú er bara leikurinn frá Janvast, sko. En það málið. Þeir gá okkur the way of winning. Já, hvað var það? Það bara að finna sér gott svæðinni hring og vinna. Og leikum við. Þú veist, við erum bara alltaf að finna sér góða stöðu inn í hring. Var allt ég... Maður fær bara það sem að Demantur ætlar að gefa þér í viðtölum við hann, þannig að það er... Nei, ég er að segja svona, en þetta er bara, þú veist, maður sjá miklu meiri hérna jafnlega strukturinn í þessu heldur en við erum búin að sjá senstu mót. Já. Og hvort það sé bara út að allir eru heitir, allir er búin að æfa sér mikið, hvort það sé bara búin að setja meiri tíma í þetta undanfarið. Hver veit, og þá kannski nokkla fara alvöru bara hérna hæfileikar að skína nokkla þegar fólk leggur tíman og vinnur í þetta. Þá er þetta ekki bara þessi sem eru búin að vera að gera áður að standa sig vel. Og dömdum er hérna, já. Það. Bara FBI eru bara búin að drepa sig. Nú er þetta eitthvað full start eða getur það verið, svona með við liðin inn á mappi? Já, mér syns eins og það sé bara remake. Já, það er eflaust eitthvað remake í gangi. Yes. Ok. Það er vist remake. Já, ekki mál. Við bara tefjum þangað til. Ég er með spurningulista yfir trúðalestina. Trúðalestin, þú kannski þekkir á ekki mikið fyrir utan náttúrulega bara núna í PUBG, en þeir hafa, þetta er lið sem búið að vera lengi til og þeir einmitt, ég ætla bara að lesa eins og þetta er uppsett, en hvernig kom það til að þeir byrja að spila saman og er eitthvað saga á bakvið nafni á liðinu, hversu lengi hafið spilað saman? Oftar en ekki, sömu uppsetning, en já, hvernig stofnast liðið og svoleiðis? Við erum í grunninn gamlir verslingar og byrjuðum að spila PUBG í betun árið 2016, represent. Síðan þá hefur stöðugt bæst í hópinn og telur orgið trúðarlestin nú ríflega 25 manns. Já, höfum verið með sterk lið í CS-deildinni síðustu ár og nú síðustu ár höfum við góður hópur verið að færa okkur yfir í PUBG aftur. Aðalfundur trúðarlestarinnar er svo haldinn í veiði í aðaldalnum þar sem mönnum er reglulega sparkað úr lestinni. Enginn er öruggur. Ó, ég elska þetta. Eru einhver mismunandi hlutverk innan liðsins og ef þá kannski útskýra þau aðeins? Nei, við erum í rauninni ekki með neinn sérstök hlutverk, alveg erum við bara að trúðast eitthvað. Eru einhver sérstakar taktar sem við ættum að leitast eftir í ykkar spilamennsku? Hafið einhvern sérstakann spilastíl eða viljið spila eftir einhverju formúlu? Já, við erum þetta fyrir að búa til gott sjónvarp, þannig að að gera að fylgjast með okkur. Það væri gaman að þeir var að spila í kvöld. Þetta er trúðalestin. Þeir eru ekki með okkur núna. Þeir eru ekki meðal vor. Býttu, það er rétt. Þetta er nú mjög sárt. Býttu, en heldur ekki við trúða pestina. Nei, engar trúðar hérna. Ég er með vitlauslegan spurningulesta opinn hérna.
Já, nú, þá veitum við það. Það, ég meina, mér varst alveg samt gaman að heyra þetta. Þetta var, já. Ég var búinn að lofa honum Kalla að ég ætlaði að vera duglegur að fara yfir spurningalistan. Þetta er rosalega flottur listi á honum. Hann er búinn að taka svo mörg liðin viðtal og ég hef einhvern veginn aldrei verið nógu duglegur að renna yfir þetta allt. Nema þá bara svona að fyrir mitt eigið info. En já, ég er með hellinga spurningalistum yfir nokkur liðina. Þannig að bara Já, þetta er algjör meistar sem er að sjá þetta mót. Já, Og með eitthvað frá hlutin. ekki taka neitt að stein. Þeir eru búin að standa baki okkur mjög lengi. Það er þá íslenska PUBG samfélagið í samstarfi við, 354 community í samstarfi við íslenska PUBG samfélagið og Next Level Gaming. Ég ætla að segja Ágúst, ég er sólbrendur núna. Ég var búin að segja það. Já. Það er ekki gott. Það er ekki mjög gott að vera sólbrendur. En veistu hvað? Það er oftast ekki gott allar. Þú þarft ekkert að spá þig að vera sólbrendur. Þú ert bara inn í Next Level Gaming. Spila tölvuleiki. Right. Ef þeir langar að sjá, ef þeir langar að vera alveg í útfjólblóðum geislum en þeir hafa engan skaðan að þig, mætti í Next Level Gaming. Ekki besta pluggið en we'll take those. Ekki vera að leika ykkur út í sólinni. Þeir bara að vera í Next Level Gaming is what I am saying. Ég ætla að fara að selja mér hérna Blue Light filter gleru, sko. En hérna... Ég hef ekki, ég hef prófað svona áður. En, þú getur líka bara slögt á þessu beint í skjáninum, held ég. Já, ég með þetta bara stilt í skjánum mínum eftir 4, sko. Málið er að ég hef aldrei notað gleru yfir höfuð, þannig að ég bara svona, er með að venjast í. Ég reyndi líka einhvern veginn að byrja að ganga með úr, bara því að úr er, flott, en svo bara næ ég ekkert að, ég kíkja þetta á klukkuna þegar ég er með úrið, sko. Svo finnst mér að bara vera fyrir mér, ég þarf að taka af mér að vera að spila tölvuleiki. The beauty is pain, sko. Ég get ekki að spila með úr á mér heldur, það er bara fyrir. Er einhverjir heima úr, þetta er svo það, ef okkur langar að láta einhverja spurningalista fara yfir í, til einhverja liðina, þá bara bæði við, getum nótað eitthvað niður, við fáum kall til að græja þann spurningalista næst og ef að þið hafið eitthvað heima í chatinu sem viljið spurja einhverja leikmennina eða einhver lið, þá endilega skrifið það niður, getum við spurt þá og jafnvel kannski tekið einhvern í viðtali lokin sem að verður eflaust af toppliðunum. Ef þú fengir frítt Rolex úr, bara fyrir 2 mínútur, en þú þurftir að vera með það áður í ár, án þess að taka að þér líka þú ert að geima, myndir þú gera það? Já, hvernig Rolex? Er ekki ódýrast eitthvað 800 skall eða eitthvað? Þetta er bara 2 milljónir Rolex. Ég held þú myndir alveg láta að hafa það, sko. Ég er að spyrja Ég held þú gætir alveg vanist í ef þú værir að horfa á það að, Veist hvað ég meina? Þetta hljómar ekki eins hætt, geta alveg láta mig hafa það, sko. Það er ekki þægilt að vera með. Ég held ég myndi bara finna út úr því. Já. En mér langaði rosalega mikið að spyrja hvort það sé einhverjir úraspilarar heima á sér, hvort það sé að spila PUBG núna eða ekki og sleppið því að taka þau af ykkur, getið spila með þau, því að það bara tilhugsunin hræðir mig. En við erum vonandi komnir í gang núna og það er ekki full start. Hringurinn breytist aðeins en ekkert allt of ósvipar, bara nú í hináttina. En nokkuð dreifður út frá miðinni. Já, geggjað. Geggjað. Veistu hvað flugvélin endaði, Ágúst? Airport. Airport. Já. Það er líka nokkuð lið, það er 2 lið þarna, 3 lið. Brjánsi, hann reynda bara hoverandi eitthvað þarna. Ok, 888 allana og hverjir, er þetta Hot Drop? Nei. Þetta er China number 1. Yes. China number 1. Þeir eru hérna að lenda saman í sama bæ. Svolítið opinbær. Já. Skemmtilegur. Þetta er svona,
óklárað Pochinki. Bara Pochinki. Nú man ég aldrei hvað það heit. Bærin sem alveg í miðjunni fyrir ofan skúl í Erangel. Já. Nei, sem sagt, ekki heldur bærin í Erangel fyrir ofan skúl. Hvað heit hann aftur? Var það ekki Pochinki? Pochinki. Ég allan að get ekki, þú veist, þetta er auðvitað Pochinki, Það er erfið spurning. en ég get ekki nefnt hvaða bæir hvar á íslensku korti, sko. Nei, ég er svo sem ennþá að læra það líka, sko. En þó, ég hefur auðvitað hort að þetta mapp oftar. Mér finnst það líta út eins og svona Pochinki ef að, þú veist, það er bara svona ennþá sveitabær, það er óklárað. Já. Það er svona Pochinki tilfinningu eitthvað. Þetta er líka svona meira third world conditions, sko. Já, þetta er aðeins meira búið að vera stríð þarna, sko. Það er sprengdur veggurinn þarna og... Mér sýnst nú að Triple Agent og Channel Women ætla að láta sér eitthvað skara stríða. Og ég er svona aðeins að finna út fyrir ykkur en 345 Arrow er hann eitthvað ofan í skugganum á Níels. Já. En þó að liggur smá vegur á milli þeirra. Hvort þeir vita hvort þau erum. Ekki viss, en það er allavega komið hérna smá tension milli Channel Number 1 og Agent. Og meira en bara smá það er nú búið að finna þarna einn leikmann. Ég held að hann alltaf bara láta sig, já, klára þetta. Og byrja þetta ætti að vera Channel Number 1. Ég sé ekki hvernig vinna þetta. Þeir eru þetta þeir eru alveg góður. Ennþá, sérstaklega núna. En það er treytað þetta strax út og nú bara einn leikmaður eftir sem heldur þeim uppi hjá China. En sama, þetta er bara 1v1. Hann lítur út fyrir að hann muni ná þessu ressu upp og þá er hann einn eftir hann FNRM. Ríulaug Níels er lifandi með þannig að China Number 1 geti enda á því að vinna þennan bardaga. Bara svona út frá HP-inu hjá einu tveim leikmönnum og það að Channel Number 1 eiga einn leikmann eftir sig geta ressað en ekkert að segja sama það og rétt svo kemur hérna fyrir hotnið með nú 4 HP eftir og hvað er Níels? Það er eiginlega eina vonin núna í viðbót og hann er að koma á góðan tíma spottar á, tekur niður einn til hinn maðurinn núna mjög lág, hálfur meira að segja og hann er ressinu aftur og þetta ætti að vera aftur 2v2 eftir þetta res hérna en hann ætlar ekki einu svona að híla sig þannig að þeir eru hérna konur 4 á fætur eftir smá og þeir eru mátið 2 þetta lítur allt út fyrir að Triple H Zero er að fara að taka sig hérna út lið í Channel Number 1 fyrir eftir hvað er að gera hérna í Channel Number 1 núna hann var að híla sig hann Ilga en XNFN getur þó tekið sér ykkur fína stöðu FNRM, vá, þetta er ennþá meira. XFNRM. XFNRM. Það er bara... Sko. Fylgjarna er eina fyrsta leikum niður og klára hann bara strax. Annar eins og sést hérna mjög augljóslega kominn inn í húsið og nú eru Geir í bili en þeir eru að þrengja að þeim núna búnir að eiginlega loka á húsinu og nú er bara spurning hvort að utility virki til þú eru kannski ekki alveg að fara of snemma á undan sér má eiginlega ekki láta ná sér frýtt þannig að bíður eftir að fá sína liðsmenn með sér í þetta. Ég hef núna eina hægt inn fyrir og það er þurrkað höfuðið á honum niður. Það er bara núna 2 leikmenn eftir hjá Channel Number 1. Báðir lágur. Fannar ekki ennþá búinn að híla sig. Hann MRS. Hann á bara 1 bandis inni. Æjæjæj. Og hennar Channel Number 1. Já. Búnir sko.
Hann var í animation held ég á hurðinni sem leiði hún opnar inn. .354 er einn eitthvað að færa sig yfir á HP og í auksín í raun. Eitthvað segir mér þó að, ja, þeir gera það þó. Hvað Next Level Gaming í Red eru líka í airdropinu. Getur lent eitthvað staðar hann á nálægt. Ég veit ekki, þú veist, nú er 354 Brjánsi, hann er einn eftir meðan hinni félagarnir fara aðeins prófa hann. AB er þá frekar svona læstur inni. Spurning hvar hérna Next Level Gaming er að droppa. Þeir droppa beint niður núna og þetta er hættulega dropp fyrir þá. Þetta er mjög hættulega dropp fyrir þá. Þeir eru með 2 lið beint fyrir ofan sig og þetta er ekki lítið lið sem er að fljúga hérna fyrir ofan. Þannig að... Það farið beint í ofan. Já. Virkilega hættulegt og ég heldur sér bara að spotta þetta lummi hérna upp á þakinu en hann er samt einhvern veginn ekki búinn að acknowledge en sér það núna úti á opnu svæði. Þetta er eiginlega versta sem gætt gerst fyrir Next Level Gaming Red en náður að halda sér lifandi hérna efandur og byttu hundsvakið. Hvað er að gerast? Oh my god, þeir eru svo heppnir en þeir eru samt ekki öruggir. Núna er Semman búinn að spotta Manek og negla niður og klára hann. Hundsi, enda lifandi, M24 á honum og hann rétt svo bjargaði sínu liðsmann þarna á hann en sama eru þeir að gera við hvort annað hjá 354 þannig að þetta er ekki búinn þessi bardagi. Syntax straugir þarna inn á bílnum. Já. Báðum áttum og ég held að hann sé eiginlega bara núna að sjá um það að Ríkulegt er áslíkur. Bói. Það er ekkert eftir í þessu bíl, hann þarf að gefa hann eftir. Hörðu, virkilega gott móment hann hjá honum, kemur sér ekki nóg að sér. Nægir hann þannig niður. Nú eru 2 liggjandi hérna niður hjá Next Level Gaming Red og 1 eftir í Hundsilla. Þetta lítur ekki vel út hérna. Þetta var óheppilegt dropp sem þeir fá hérna og allt og mikið leið umkring á. HB hérna sitja bara þægilegir í sínu húsi. Meðan hérna 354 taka sín verðlaun eftir að fengja þetta dropp til sín. En hérna kann ég að skjóta Semmara beint í hausinn. Hvað er þetta? Og NLG Blue síðan hinum með mappinu eru þurrkaður út. Nei, þeir þurrkaðu Þeir þurrkaðu jötun út, my bad. Það kemur að... Þeir eru með Bridge Strath. Holy shit. Mistum við að... Mistum að Bridge Strathinu maður. Það er ekki Bittu, ég er búin að vera að hæpa þetta ógeðslega mikið upp og missum af þessu maður. Það er hægt að fá klippur á einhverju svona skemmtilegu held ég og setja það saman. Endilega klippið þetta, sendið þetta og hafið gaman. Við erum það með 354 og Hundsilla og HB hérna í einhverjum slögum. Spurning eitthvað gerast annars staðar. Já, ok. Það er út af því sem að ég var að tala um trúlestin aðan, sko. Jú, ég meina það er greinlega trúlestinni sem hefur að vera það. Ég vissi alltaf að við ætlum að negla þennan leikmann, sko. Mikilvægt að hafa þær upplýsingar. Ég veit ekki hvað Hundsilla muni gera hérna í restina af leiknum. Hann á allan að allt og langt í bara að fara í mark. Hundsilla, getur svona bara falið hana eins lengi á vill. Já, hann er ekki að fara að hreyfa sig held ég. Nei, Hundsi ekki þekktu fyrir að sko vera síðastur eftir hann Next Level Gaming, ég held að það sé verið að segja það. Hann hefur einhvern veginn ekki mikið þurft að klötsa fyrir liðið sitt. Hann hefur alltaf verið maður sem að er frekar aggressorinn. Við sjáum það oftast þegar í 2v2, 3v3 þá var hann maðurinn sem að sinna að hlaupa nálægt meðan hann er með Syntax, Manik eða Jenga eða eitthvað í baki að covera sig. En nú hefur hann engan þannig luxus, þannig að hann er einn þarna og eflaust meira undir. Þeir eru ekki með góð skor á borðinu sínu eins og við sáum að hann þetta 2 leikir hérna bara
virkilega sterkir fyrir Fresh og þeir eru að halda advantage, þannig að Hunsi verður og neyðist bara til að spila út leikinn frekar nema hann sjái fram á að geta þurrkað út 3-5-4 alla, en ekki líklegt. 3-4 er ennþá að leita í kringum sig, það er hot drop hinum meginn sem er kannski frekar aðal vandamáli, sjáum hvort að Hunsi gerir eitthvað, en ekki líklegt. Brjánsi neglir hann í hausinn á Hauk og það er hot droppa niður til hans því að það þarf eitthvað að fara í þetta res. Sjáum við að norðvestamegin þá er Nick Cage fanclub að skjóta og Omni eru búin að spotta líka, það er 3 manna fight þar. Og Ice meira sig á leiðinni í airport. Tripuleitin eru þar að lupa út fyrir airport. Þeir eru síns einmitt bara Nick Cage fanclub eru bara að skjóta betta að einhverjum áttum og sen eru við flakkar á bílnum hérna með frá. Líka bara að rúlla, hann er ekki með kveikt á vélinn þegar hann er sem minnstu hljóðin svo þau getur komið í hreinu flakki til þeirra. Nick Cage fanclub eru bara hérna í bungur í hinum megin, já. Geðveikt flakk núna, alveg opinn. Já. Þið fyrir að tæma þetta vel, gera þetta smá skipulag. Ættu að geta fengið frían haus hérna ef þeir vilja, en þeir virðast vera frekar að horfa á spilot leikinn líka. Við erum ennþá snemmin í leik þegar mann hefur oftar en ekki verið í kringum milli 16. og 18. mínútu svona cirka. Þannig að þessi bardagi þó hann sé close, þá var hann ekki endilega líklegur. Það er ennþá að pressa á að liðin meiki fyrsta múfið á hvort annað, en Nick Cage fanclub dreifðir hérna núna, svolítið svona sundur frá hvort öðrum, vita greinilega hvað Old Gold eru og þarna kemur höfuðið á Old Dirty Ho út af þeir eru með flanki beint í jagunum, Ó já, sleppti að taka ó já, huge info, hann eiginlega kom sér í verri stöðu þarna bara, út frá þessu. Magnaðan fái að lifa þetta af miðað við stöðuna sína, en gerir það. Enda er miklu verið hérna hjá Old Dirty Ho. Rauðsynni bara er smá klúðratæki að vera hérna hjá Old Coach eða hvort þeir ætlaðir að halda þeim stealthy ennþá. Þetta er hættulegt. Þeir ættu að heyra þetta. Já, búin að snúa sig við núna. Og bara einn leikmaður reyndar. Og spottaðir. Þetta er ekki pretty spray, verði ég að segja. Og það er refs á þessu strax. Hann alveg misti sig aðeins í tækninginu. En ég er aðeins yfirvera maður og nær fyrsta killinu. Major þar, og byrja strax í rassinu, en ekki að missa leikmann. Nærrið gæti hitt á og það gerir hún. Klárar næsta leikmann og fellir annan. Mjög góð grensa hann ekki huge. Þetta geti verið önnur fróðleg grensa, en þetta er bara blue grenade og það er nú ekkert sem þessi búið. Hann er búinn að ákveða að skilja hann eftir. Hann ætlar inn í ring. Hann er að horfa frekar á að komast út leikinn. Ég hati þetta ekki út af því að þetta gefið þeim séns á að komast inn í leikinn. Hann hefði getað haldið áfram og reyndi killið, en það er ekkert líklegt að það bara komast í burtu. Hann getur ennþá regrúpað núna til leikmennina sína og haldið þeim í... Keyrir hann yfir einn. Koma hérna einn með látum. Þau eru fallið niður beint hjá þeim. FBI er með einn sem er mjög lágur inn í bílnum, annars sem er dreipinn hérna. Hann er ennið í ressið og það komið í flankana hjá FBI uppi í hlíðinni líka. Það gæti hérna tekið báða leikmenn áður en ná að gera eitthvað mikilvægt. En fer þá í burtu frá því. Þetta er... hann er einn eftir. Herðu, nú, ég veit ég sagði það áðan að við ætlum svolítið að hérna, kannski vera hop in the channels, ekki mesta actioni, en ég segi að við neglum okkur svolítið inn í núna, prófum það á einhverju liði, sem er kannski ekki alveg í svona miklu actioni að við séum að trufla sko, finnum einhverju sem er að stangast á hvort annað, klárum þennan bardaða til að byrja með, en já, sérstaklega það sem að lítur út að Dolby sé frá, já. Sko Döm þarf nú að taka ykkur kraftaverkinu út, en hérna kemur hringurinn og hjálpar aðeins að íta í
Dobby Club, nei. Þetta getur verið grensast að klára hérna hjá þeim og Rooney Toad er þegar mættur inn, býður hann springi. Hún hittir Ronaldinho, hann fellur bara aftur niður í rauninni og já, þeir eru bara búinir. Og Fresh koma hérna hinum einn frá, stela seinasta leikmanninu. Sækja sér auka kill. Það er bara Donner Miner for do og hérna eru Hot Drop að byrja að skjóta á Dobby Club líka. Þessi eru vitlausu megin við brúna held ég sé hægt að segja bara svona já, þetta ætti ekki að vera þeirra leikur. Þeir geta ennþá verið öruggir inn í hring en hver lengi? Við erum ennþá með 13 lið eftir. Þeir eru einnig Omniamatic, hvað er Nick Cage fan club sem eru næstur þeim. Já, það eru fleiri lið sem eru að skjóta upp í hlýðina þeim líka, ég veit það ekki. En hér komur að NCFC á flegiferðar ekki bókjóðin, kemur þess að Cruising Grenade. Ægir á spots á næstu leikmenn. Gefur liðinu sínum meira en þó. En þó voru henni í bókamálinu. Hvað? Þetta er geggjað. Hann er líka bara slaga að keyra yfir alltaf. Ákveði hérna bakkamóti hérna hjá Exicon í gangi. Úff! Og ekki svo heppinn að komast inn. Það er aflengar að þessu og Bugay sér það. Bugay. Fín sko. Það var Hunsi ennþá í sama runanum, búinn að slaka á þessum margir leikmennir. Og Freysi handi. Við erum með HB hérna ennþá í sama húsi líka. Þeir eru ekki búin að hreyfa sér 3-5-4 eru alltaf ekki að hreyfa sér fet heldur. Þeir hafa ekki þurft þess. Já, HB kláraði hérna aflir. Það er flambletti í HB. Ittu, oh shit. Herðu, við læðum þessu. Herðu, nú væri ég til í að fara í Hunsa voice comms. Það er alveg helviti fyndið að fara. Ég held að. Gerðu það. Stökkum inn á next level gaming rætt. Bara fyrir, já, funnið. Gerðu það. Já, ég mæli með að koma hingað. Þetta er kamp. Hér má sjá. Hjálp! Óakrasi. Verðstu með AK-un uppi? Góður. Can I interest you in your Jesus Lord and Savior? Maður er alveg bara svitnaði sko og þóra ekki Mér langaði alveg bara, hvað er planið? Já, sko, mér langaði rosalega mikið að spyrja en já, ég holdi ekki alveg truflan. Fagna að hann sé ennþá lifandi. Mér fannst þetta eiginlega bara fyndið, við fengum hann að lítið hjálp. Þetta er meitt, við gætum að ímynda með þetta var ekki comfortable staða fyrir hann. En sérðu þeir eru þetta bara lummi, förum aftur yfir á hann núna, hann er að lappa í hann með hendurnar uppi að drekka. Það var að negla og lumma inn í runna. Oh my god, hvað er að gerast? Oh my god. Hunsi bara ekki málið. Ég trúi þess ekki. Hann alltaf annars staðar inn í hring. Hvernig er hann lifandi. Bránsi, ekki ennþá með auga á honum. Hann, sko, Bránsi er að horfa beint á hann núna en ekki skópaður. Hann er á bíl. Hunsi, ef hann leggst niður bara ekkert allt og núna gæti hann verið spottaður. Nei, þeir gera fram hjá honum. Hann kemst inn í hring. Ég trúi þess ekki. Hörðu. Allavega, á meðan að það er alltaf að gerast þá er hellingur viðbúð að gera það. Ég geti kannski meira máli. Hér eru Hot Drop með arguably besta mapkontrollið eins og er. En... Þeir eru að gera skaða á
snæperinum. Hitti hann að góða skoti í 4 og hérna Ice og Fresh. Nei, þetta bara alveg eins þeir sem Ice og Fresh hjá mér núna, en þetta Ice. Já. Þetta eru Ice, þetta Top 6. Það hérna nóg eftir með 1 leikmann döðtóttinni hérna Ice. Next Level Gaming Blue eru með alla leikmenn eftir 4 lifandi og sýnist þeir bara að vera að sigla hana í gott loot, finna svo góða stuði. Mikið búin að sýna til þeirra í þessum leik. En það er nóg eftir að killum í boði. Hundsilla einhvern veginn heldur sér á lífi. Ég veit ekki hvernig hann komst þér með þess að þurft að fara yfir götuna en hann er öruggur. Þannig að enn og aftur, já, hann er að horfa á placementið, þannig að bara so far, hvert einasta lið sem þurrkast út þá er hann að sækja sér auka stig. Þannig að þetta er eiginlega bara, hann er búinn að gera nógu gott úr þessu, en getur enda svolítið meiri blúsa. En þangað til þá fylgjustu með mikilvægum liðum sem eru í þessu tilfelli Next Level Gaming bláa. Og svo, já, Fresh sem eru ennþá sterkir standandi hérna. Við erum ennþá að horfa þá í loka allavega 5, lítur út fyrir að vera bráðum. Þeir eru allavega fullmannaðir eins og Next Level Game. Algjörlega, þetta er bara virkilega gott hjá þeim. Já, Hot Drop að taka risk hérna og þeir þurfa ekki að hafa áhyggjur af Hundsa sem liggur hérna í rundunum eiginlega meira að hugsa sjálfa sig. En Iceland ekki það sama og Iceland sokkur ínum á ferð, nei, hann er skotinn á Team Iceland sem að sjá þetta og ekkert mál. Team Iceland sækja sig 4 kill og, já, þurrka út Hot Drop. Þannig að nú er Fresh komið með 5. sæti. Þeir eru að horfa á mjög góðan leik hjá sér en þeir eru komnir í fight, þannig að þetta er ekki búið fyrir þetta er búið. Þeir eru samt komnir yfir ring, inn í zone. Ég held þeir væri búin að skjóta sig sjálfan í fótinn en þeir komist yfir brúna. Jú, þetta er orðið ansið þröngt og núna er Next Level Gaming að reyna að koma sér inn á næsta svæði. Arrow er samt beint til hliðina á Jellyfish. Veit hann af því? Rétt svo farið hann að info á þess að deyja. Hundsi er svona eins og næsta barnaveiki að reyna að komast í þig. Þú ert hringurinn. Það losnar ekki við þetta. Það finnur alltaf leið. Það er keyrt þarna yfir Hundsa, sýnist mér. Nei, framhjá honum. Oh my god. Jellyfish og Arrow hérna í óþægilegum bardaga. Frá sig hérna tekinn hinum einu að Hundsilla er komin í Jengana. Já, þannig að núna horfa það að... Það er fyrstu skotin í sig. Huge! Hann er actually, hann þurfti að drepa hann til að vera með þetta makkontról og núna þar hann er bara að halda sig lifandi. Hann er búinn að sækja svo gott. Oh my god, og veistu hvað, ef að Next Level Gaming nei, Hundsi er komin í stökkið, það er Arrow núna sem getur bjargað honum, en... Nei, það er komið top 4 bara. Já. Og Hundsilla er spottaður hins vegar af Sinnig og þeir vita nákvæmlega hvað hann er. Þetta er rundi sem er óþægilegur. Já. Jellyfish og Sinnig klára þetta í hæglega. Hérna fær Hundsilla 1 kill og... Já, 1 sæti. 4. sæti. Það var 13. sæti þegar hann var 1 eftir, þannig að hann gerði helling úr þessu og 1 kill líka. Fekk hérna Jenga sem kom á milljón úr bílum. En Fresh ennþá sterkastir bara í kvöld. Og verð að segja að þeir koma inn sem, ég ætla ekki að segja Dark Horse, veist það ekki verið rétta orðið. Þriðja top 4 er allan hjá þeir. Þeir eru að koma mjög konsistent inn í kvöld. Virkilega konsistent. Það er enginn eins konsistent í kvöld. Það er bara þannig. Við erum að sjá Punga og Konga ætla ég að segja, Next Level Gaming Red og Blue. Fyrir ykkur sem voru ekki informed og þá er þetta bara rebrand á þeim. Þeir, já, eru ekki að eiga sömu góðu byrjun og hafa verið að gera síðastliðinu mót. En við erum hérna með, já. Þetta er rosalegt flank hérna hjá Weezworld sem gæti gert eitthvað rosalegt þegar kemur á busta mann.
Ég ætla ekki að taka skotið fyrir nær og örugt. það er líklega réttast það núna. Þú með 2 leikmenn í siktið. Hvenær hann taka skotið, hann infóta allt. Hvað getur vinniðinni gert? Það er komin í hörfið. Og góð skot. Vá, hvað þetta voru góð skot. Ég trúi því valla að náði því á bílnum. En þetta var risastórt skot hjá honum. Af því að þetta var líka bíllinn naman og er núna tekið niður og það er þá bara 2 leikmenn eftir hjá Æsland. Og Next Level Gaming Blue, hann er að gera stóða hluti með svo Sniper. Og býttu, þetta er út af honum því að hann verður low og klessir á tréð. Vísvöld er að gera, var þetta hopp úr? Var þetta ekki út af hann klesti á? Ég sá það ekki. Já, ok. Já, maður er ennþá að læra á íkonum. Ég held að væri bara eitt eitthvað fyrir að... Ice er hérna að hrynja í sundur. Það er verið að skjóta á öllum áttum. Vísvöld er að pressa það ennþá. Og Next Level Gaming Blue er bara líka að vera óþólandi. Það Sinix sé með sterka línu þarna inn fyrir. Já, sést akkurat nákvæmlega hvað hann var að horfa í gegn. Sér rétt svona í gap. Með rosalega stuð til að taka hérna leik í burti frá leikamönnum og að stækka forskotið sitt enn fremur. Þessir eru enga veginn öruggir en þeir eru að nálgast og þeir eru líka með Inga Ditto sem að er komin svona með virkilega gott skeil á þá en hann vill ekki láta það skoti hérna upp á fjallsíðina, það tengir ekki nema smá skráma sem hann gerir þarna en meira var það ekki nú að skjóta á réttu áttum, þarna tengir smá höfuð en erfiðstæða ennþá, þurfa líka að fara að múla bráðum. Annar kill fyrir Fresh og Ice eru þá dotnir út en þeim er með línu á Next Level Gaming Blue, það eru nokkla bara 2 leikmenn eftir á mappinu sem þeir eru að drepa og það er nokkuð auðvitað hvar þeir standa og þetta er rosalega græst að heita hann og næstu drepa og Sinningur er að færa mér nær því ekki og þetta er bara wow. Út á einni. Býtu, Fresh vöknuði í morgun og hvað fengu þeir sínu morgumat? Það var ákveðið að það átt að spila í kvöld sig. Sko... Nei, alveg, ég held við verðum að gefa hann það. Já, þeir eru ekkert með bestu killin en þeir eru allir lifandi. Þeir eru að spila team game. Ég minna þetta er formúla sem virkar greinilega og þeir ættu alls ekki að hætta henni. Því þetta er bara annar leikur í kvöld sem þeir vinna og hvað, 3. sinn sem þeir landi í top 3? Já, og þannig að já, ég held þessum virkilega gott skor. Við erum hálnaði núna inn í mótið þannig að ég held að það sé, já, þetta er sterk byrjun hjá þeim. Það var ákveðið að þegar allir aðrir ætla að vakna svona ryðgaðir röst í að þá ætluðu þeir að vakna fresh. Þannig að við endum á því að taka stutta pásu, komum aftur yfir í seinna mappið Taego. Já, einmitt, sjáumst.
Jæja, þá erum við komin í map nr. 2 af Taeko. Það er nú, já, við erum hálfnaðir með mótið í kvöld. Það er úrslitakeppnin hjá okkur hérna í kvöld. Og af öllum nöfnum sem ég er að fara að segja við Ágúst, Fresh erum við forskotið. Og þú ert sennilega með 2 linki fyrir fram að þú getur kannski sýnt okkur skorið. Það ættum að vera búin að uppfæra það núna. Eru þeir í fyrsta sæti með 50 stig á eftir þeim kemur síðan Next Level Gaming Blue með 41 stig og Team Iceland þar eftir með 25 stig. Þannig að það er svolítið smá milli þriðja sæti og annars sætis en munurinn er aðeins minni þar á milli annars sætis og fyrsta sætis. Sérstaklega það sem að Fresh eru búin að vinna 2 af 3 leikjum. Já. Og verið í öðru sæti í eitt skipti. Já, það held ég að sé bara mjög, já, ég ætla að segja, það segir nákvæmlega bara hversu consistent Next Level Gaming eru að vera á toppnum, bæði hér í PUBG og bara sem staður til að spila tölvuleiki á Íslandi, þannig að ef ykkur vantar stað til að fara á Next Level Gaming, þeir eru góð. En þetta er alveg eins drop hringur hjá okkur núna og í síðasta mappi, nákvæmlega sami. Ekki dósvipað allavega. Nei, línan er svo sama hjá flugvélunni, þannig að ég veit ekki nákvæmlega hvernig leikmenn droppa. Það náttúrulega snerist þarna við, fengum 1 full start, en þetta skiptið þá eru Fresh með battle strax fyrir fram þessu. Þeir hætta við líka hérna út af Omni, en þeir taka bíl og þeir ættu að vera safe í burtu. Ólíklegt að Omni verði konum með byssur og byrjaði að plaffa. Þeir reynda að reyna þetta ávallt, en kannski ekki alveg að fara að gerast. Kannski þetta með það, af hverju ekki? Spottar manna í distansinni, ég trúi ekki, í falliðinni, áhugavert. En tengir ekkert. Hérna eru 2 lið að lenda saman í airport. Einhvern veginn bara nákvæmlega saman sem við gerist í senisleik. Og spurning hvort þið bara saman leik að bara fara í slaginn strax. Því Agent Zero, 000 hérna er allavega fyrstur af stað frá 4 NGBU, Engbu, maybe? Engbu. Og ætla hann lesndi ekki hérna beint á móti XN, FNRM. Það er bara að tínast. Fannar, hérna. Alright, hérna er fyrsta kontakt og hann er búinn að spotta 3. Angbu, ég ætla að hörfa ekki bara að finna sér betri byssu hérna. En hérna getur... Ætla það sé Angbu, eða Angbu? Þú veist... Það er ekki sko það. Eða, veist... Fyrir það. Já. One six shot. Þetta er ekki auðvelt. Það er ekki verið auðvelt fyrir mig. En Angbu, það er rétt, við veljum ef þeir geta ekki valið. Fólk var bara að leiða ef það hafa að heyra nafn sitt rétt sagt upp. Annars mun ég svo að blíti kvöld sama hvað. Og hann fer upp og hérna hötti, þetta er hjúls, hann er með línu á Fannar. Fannar ætti ekki að vera búinn að spotta hann ennþá, en ég held að hann sé komið línu á hausinn á Fannar. Það er að spotta núna, en Fannar spottar hann líka sömuleiðis tilbaka, kemur sér betri stöðu til að vera öruggur frá þessu, veit að vera að reyna að króa það af núna. Þannig að... Og meira sem hann í hardur hlaupum hérna, hann er öruggur þó hann sé dánaður upp á þakki, en ég reyndar að segja það, en nú er hann að koma með angul upp á þakki. Gæti klára hann ef hann myndi vilja það, en hann virðist með annað í huga hérna, búinn að spotta seinni leikmanninni hjá Agent 000 og nú Ilga, eða... Jú, Ilga. Jú, þetta myndi bara vera Ilga. Þetta er Ilga, þetta er stórt í, ég þurfti bara... Og þetta getur verið góð grensa hérna? Lítið L er náttúrulega stórt í, sko, við vitum það. Kemur. Gæti verið hættuna að næra hann upp, já, hann kemur hann upp.
Take more, næri hérna XFNN. XFNRM. Þetta er Fannar, ég heyrði það áðan. Ég hefði aldrei gískað Fannar. Ég hefði aldrei gískað það. Það var bara út af það að það var sagt á hann, sem ég veit það. Þannig að ég er ekki að segja þessu. Ég kalla þig ekki Sigurður í leikjum, sko. Nei. Veistu hvað, ég bara gert þetta svo, sko. Það er... 354 eru hérna að byrja að vanda sér inn í þetta mál. Segja hvað þeim... Jú, rétt sér. Þeir eru komin hérna... Já, bara búin að róa utan og... Þeir voru náttúrulega hana í seinasta leik líka en þeir bara ákvaða að beila á slægin svo það var einn leik. Þeir skiptast bara á. Team number 1, þeir bara láta það eiga sig og nú eru 354 búin að taka við þessum bardaða. Þannig að þeir eru ekkert double O. Triple O. Þannig að þeir kalla sig bara Agent 000. Er það rétt hjá mér, Nósi? Agent 000. Gott skot eins og Bransvík misti. Er það þá gott skot? Þetta hefði getað verið gott. Það er að segja. Herði, ég hef séð mann reyna að skjóta svona ekki glugga á þau, sko. Það hefur ekki endað vel. Sjá. Herði, hérna hittir hann allan á skotinu. Við hefum séð einhverju menn skjóta svona í rimlaða glugga og hvað. Það sé allan hafði vitið til að brjóta gluggan áður en fór að skjóta einhverjum sprengjum í gerð. Það var líka hérna svona rimla rúða svona í rangilega, ég var rétt. Hérna, það var döðinn, sko. Eitthvað finnst mér eins og hérna í 3.0 vilja fara að koma sér burt en þeir eru búin að umkringja það algjörlega. Það eru mikið að liðum hérna og reyndar bara keyrsla í gegn en landblættur og 354 kerandi þarna saman í takt. Ekki 354, þetta er ásakið fresh, 2 metrar, hot drop, ásakið. Og erum við að skjóta á hvort annað. Smá bílaleikur hana en... Og þeir mæta fresh, þú vilt, sko, venjulega myndi ég vera rólegur en fresh eru á mjög hot stríkjum því að þeir eru bara að droppa hot hérna. En ekki, þeir komast öruggir í burtu, ok, látið þetta eiga sig, en það var annað lið hérna í með þeim, þannig að mér sýnist fresh vera sáttir, ættu að fá að vera í friði. Arrow niður í 354 í fyrsta slæðin sem við vorum að horfa á, í airport. Það gerist þarna í bænum áðan, þar sem að Channel og War voru líka. Og þannig eru líka Bobby Club að fara að lenda beint í FBI líka með líka. Nei, þetta sleppur allt annað hjá Bobby Club. Nú, við erum ennþá að horfa bara á svona, þú veist, eins og segir, við erum 8 mínútur inn í leik. Herðu, FBI, ok. Fá þarna 1 skot á manni sem var að keyra í gegn, þannig að þetta er öruggt kill, en restin af Dobby ætti að fá að vera safe. Já, ég var að segja, við erum snemma í leik og ég ætla að gera bara díl við ykkur báða. Það er að þér, Ágúst, snart þér, að velja bara lið núna. Bara eitthvað lið, bara hugsaði hugunum og sem að eftir er lifandi og þú, Nósi, þú ætlar að velja eitthvað tíma upp að 16. mínútu. Þá máttu segja annarkvort 9. mínúta eða 16. mínúta eða eitthvað þar á milli. Ok. Bara neglið það niður núna. Hvaða mínúta og hvaða lið. Ok. Herru, við bara erum bara þá... Herru, við hendum í... Sjá, það eru hvað lið eftir... Ég er til í... Ég er til í 000 fyrir eftir. 000. Já, 000. Tek það. Mínúta. Eru þau döðir? Nei. Svartir, þeir voru svartir á mappinu. Eru þeir? Það fyrir að liða eftir, það er rétt. Þú klúraðir þessu? Við vorum lifandi á þeim, maður. Þeir voru lifandi á, það er rétt. Svo veit ég ekki hvað ég er að negla mínútinu upp út af því að svo getur það bara verið búið að breytast. Herðu, sjáu þið hérna, veistu, FBI, við erum ekki bara að hlusta hana þá. Þeir náttúrulega voru áðan á móti fresh út 2 leiki, þannig að FBI er svolítið sterkt lið. Herru, hendum okkur á FBI
bara út af því að þeir eru allir lifandi, þeir ætti að vera svona nokkurn veginn rólegir, bara heyra hvernig þeir komsa. Ég er forvitin þar og lefa ykkur heima að heyra það líka. Stökkum aðeins inn á þá. Einn að droppa, einn að droppa. Sæll. Einn að droppa. Kastur hérna inni. Blessaður. Allir að vera á sinni bestu hegðun. Þeir eru að droppa niður 220. Ok. Búin að sjút. Eitt lendir mögulega beint fyrir neðan okkur. Hérna, á markur. 235, ekki fara fyrir mig. Þetta er einn af bláðum. Einn af bláðum. Það lítur að bakka. Þeir eru að droppa þér svolítið. Já, ég myndi segja bara nokkuð rólegt í kampinu. En við þurfum að, segja eitthvað. Hvað var það Snapster? Fór hann á Vitlust Channel? Hann fór á Vitlust Channel. Hann fór í Agentnar. Hann var aftur þetta smá. Hvað, ég var fastur á minni, ég var oh my god, ég kemst ekki upp. Það er svoleiðis. Ég var að skrolla forever, líka bara, Já, við vorum, Okay. ég líka alveg, ég vissi ekki eftir að voru alveg neðst niðri, þetta ekki líka. Það var ekki tilbúin þegar ég sagði tilbúin. En, Þeir byrjaði að leika bara kontakt svo mikið við mig, ég bara, wait, stop. Þú heyrðir hérna þá væntanlega ekki komsinn, en þú voru nokkuð bara svona rólegir, þeir voru bara að gefa út basic info, það er mikið að gerast hjá þeim eins og sést á mappinu hérna fyrir framan okkur, en þeir voru sinni bestu hegðun, eða allavega báði það leið og þau heyrðu að ykkur joinuðu channelið þeirra, þannig að veit svo sem ekkert hvort það sé búin að vera hiti upp að því, en það er bara gísk. Það sem ég heyri. Bara góðu skapi. Allir að, Heyrðu, já, það er rétt. R og B. Klassískt. Upp á hólnum. Bara Halo fight, hérna. Það verður upp á góða skjáin. Jenga hérna dottur niður við bílinn og hann verður líklega stekinn aftur upp nema þeirra. Nú, NCFC hafa náð skjótan yfir á mappinu og drepið Jenga en þeir náðu hann aftur upp og nú er þá þú veist NLG og R og B, skilur við, R og B, já, þannig komið þið. Þeir þurfa náttúrulega að passa svolítið núna á næstu liðin sem er í kringum það og NCFC er strax í mánu að sína frá sér eitthvað 3-4 en það mætti líka. Þetta eru 3 hardheitir lið bara ofan í hvort öðru núna og meira sem eru 3-4 svolítið að hanga og bíða með að taka þessi fight út þegar þeir vita að þeir eru nú þegar uppteknir af öðrum en sérðu þetta, Semmar er bara komin hérna í baki á Demanti er aldrei að fara að lifa hvað sem er og meira sem að bara hleypur hann í þetta og núna ekki þeir að vera svolítið opnir. Eftir stóli killaðana fyrir Semmara fær í kinn en það GP þar bara að þeir hörfa greinlega bara og leiða þeim að deila við 3-5-4 einir. Þá er Stat mesti leikmaður síðustu 2 mót fallinn. Hann er með 0 kill hérna hjá Next Level Gaming en hann bað mann sérstaklega að nefna það. Þannig að ég ákvað að henda honum undir rútuna líka bara og segja hann er ekki bara að gera neitt í þessu leik. Talandi að vera með bestu statana í mótinu, þá erum við núna með fyrstu 4 leika, 3 leiki búin að ekki? Jú, við erum í 4. leik núna og við fáum ekki niðurstöðuna fyrir aðeins eftir. Hann er ekki svo besti á serverna fyrir í dag. Alls ekki. Þannig að, ég menna, þetta er svona, ef þú vilt endilega við nefnum þetta, þá gerum við það. Hvort sem ef þú vilt ekki að endurtaka þær niðurstöður, en það er alltaf veginn búnir. Það eru fyrir leikmenn sem eru sterkir við hliðin á Demantinum. Og svo að Demantur er það harðasta efni sem þú finnur, en ekki nú. CGR verður hérna bara þurrkar út og NLGB ætla ekki að fylgja því eftir, það ætla bara að koma sér í næsta hring. 3-5-4 vinnur líklega staka mótið beint þar. Talandi fyrstu stigin sem eru í mappinu eða serverinu sem í kvöld, þá er Vísvöld með flestu killin ásamt Arrow í 3-5-4. Vísvöld er í Fresh hins vegar. Og þetta er bara, við erum með topprækir á bara mótinu í liðinu sinu og Arrow er hann að vera mjög vel líka. Í KDA er Vísvöld með 6,5. Það er svoleiðis. Ég þarf alveg að fletta þessu hérna líka snöggvast.
Já, 10 kills, rétt hjá þér. Sko, af þessum nöfnum, hvað finnst þér að vera nafni sem maður er búinn að nefna oftast? Þetta er... Mér finnst það ekki, sko, eiginlega myndi ég segja bara svona, þó að killin séu þokkulega jafn. Mér finnst Vísvild vera by far nafni sem er búinn að nefna hana, Ingi Ditto bara því að hann var út leikir hérna með. Hann er í siktinu hjá allir freti hérna, en hann rekta ekki að skotið. Alltaf ekki vilji. Þeir eru 2 eftir í jötuðun, þeir vilja kannski ekki fara að gera á mikið, en ég menna fyrst. Ingi Ditto á hættulegu stað. Rektur að bælir, grönnulið. En Ingi Ditto er í burtu og Ánni er að taka 2 áttuðast í hvað, er þetta í smók, húsvöndbreyt eða? Mikið að gerast núna. Það styttist í þennan hita, það er yfirleitt, jú, við nefnum það 17. mínútu eða svo, lok á phase 4 eða byrjun phase 5. Það sem að sé stefnuna algjörlega breytast og hér er 3-4 semmari. Enn og aftur eru þeir þekktasti fyrir þetta á 3-4 að velja sér efstu hæðina því að það er bara, ekki bara advantage, heldur eru þeir nákvæmlega með það hvernig á að spila það. Og hér kemur Brjánsi straujandi og komin í reinforcement. Nú eru þeir bara 2 eftir á 3 og ef 3-5-4 spilar þetta rétt þá ættu þeir alltaf að enda á toppnum. Brjánsi er einn og opinn samt sem maður og er að fara að stangast við á núna. Brjánsi er getinn lifandi þarna að tjenga og ekkert meira verður úr því honum og Lummi þarf að fylgja þessu eftir meðan Sem heldur upp í hillinu. Já, víst, þetta var rosalega mætakana sem Brjánsi fær og Nestlé Gaming voru alls líklegir til að vinna allt hana. Ég myndi hika líka í þeim. Hann er bara ekki svona lörkandi inni og tekur móti einhverjum í fress og bara grítar hann. Já, leiðilegt. Hann kláraði aldrei, hann hélt að hann væri búinn með Vísvild. Vísvild er hann hundsila. Já. Helst í bestu. En það er ennþá sami bardaðinn á áðan og við sáum það er ennþá 2v2s. Já, þetta er ekki þetta. Lummi er þess að tekið niður í 20-30 HP. Heldur sér lifandi. Jú, hann er ennþá standandi. Og Semmari með honum. Það er Stemmari. Dragunat, heitir þessi eða ekki. Það er rétt. Þetta er svona, já, stíma. Þetta er byssa sem ég hef ekki verið mikið að taka upp, en eftir að hafa hort á syntax og líka bara, hún virðist vera bara nokkuð góð. Þetta er rétt átt byssa. Hvað hét hinn byssan aftur í Miramar sem var ekkert ósvipið þessari? Mikið tekið svona car budget car, heyrði ég alltaf. Það er svona skátinn í þessu. Ég bara, það kemur á eftir, Herru, Ingi Ditto hérna, undir bíl. Já, þetta er náttúrulega ekkert eitthvað geggjustað sem hérna fressir eru komin í þegar þeir eru komið svo út úr þessu akkurat núna þegar það halda Já, og þetta gæti verið það sem að hendi þeim úr fyrsta sætinu því að þeir mega bara ekki við þessu því að Nestlé Gaming Blue eru bara, sagði ekki, í skottinu á þeim og þannig að þeir að vera hérna á milli tveggja liða bastir bara, það sem bara vera að halda þeim beggja megin. Það er ekki líklegt að þeir komist úr þessu, en eins og ég segi, þá eru fleiri en, það eru 4 lið hérna meira að segja, við teljum með Æ sem eru efst upp á hillinu líka, þannig að nú ef að... Dirty hérna hjá Ctrl-Shift, það er hérna bara actually Ctrl-Shifta hana. Ó, ég elska þetta, koma sér alla leið hérna. Leita núna í smókinum, Vísvild, hann er að kanna í kringu sig, kemur hérna út úr smóknum, sneikandi samt það er bara lappandi, það er á núna, hann er tekið niður samt, kemst ekki í burtu frá þessu, það er Ctrl-Shift sem að tekur hann. Í heina, hann er með mann í baknum, hann er ekki náttúrulega neitt og hann er drifin. Það eru fleiri leiðir að skjóta hann inn á Oldies líka. Fress eru þessi dottnir út úr leik og eru ekki þá með í topp 10 sætunum eða og ekki eins og stifir placement, það var bara þessu litlu sem þeir drápuð.
sem eru ekki mörg í þessum leik. Nei, hvað eru það mörg kill? Kannski fáum það upp hérna frá þeim og seg. Rétt að sjá bara kill þeirra til að geta svona grófreikna þetta, en... Handbrettur kláraðar en út ásamt. Þeir eru líka í topp 4 í barðunum. 4 kill. Þeir eru komið 4 kills og fresh. Það er nú ekkert svo gott yfir í næsta leik. Nei, þetta er smá hérna brot í keðjunni sem eru búin að safna sér upp. En, já, þetta fer bara aftur yfir það. Þeir geta þakka fyrir sterka byrju. Þeir eru alls ekki dottnir úr, en þeir þurfa replikita það sem gerðu í byrjun hins vegar. Þegar ég myndi segja að það hafi verið Simi unlucky og þeir voru akkur þarna á milli tveggja liða, en þannig að ættu ekki að detta allt og aftarlega úr lestinni, ef þeir detta úr lestinni þar að segja. En þetta verður bara, held ég bara, það er næstu leikur, það eru 2 map eftir hennan og það eru núna 9 lið eftir. Ég held að Next Level Gaming Red sé með fína stöðu hana á hólnum. LG Blue hins vegar þurfa að keyra upp í þá með 3-5-4 í bakinu, en NCFC þeir eru svona, hvað er það, gott hús á hunningur að lokast, en síðan þurfa að færa sig líka út. Búið að þrengist að ringinum komin yfir 20. mínútuna. 9 lið eftir. Bara 3 möpp eftir. Já, ásamt þessu sko. Og við sjáum breytingu í skotfærdinu, held ég að sé hægt að segja þetta hefði verið... Vá, hvað þetta er tæpur móli. Hann er bara... hann er rosalega krafsæðin á FBI. Ekki að Ronaldinho. Northern Grenade Fletch. Ronaldinho er með sko að minnstakosti 5 grenadkill. Þetta er bara uppskiptur hans. Mér langar í alvörunni að vita stöttin hans bara með nades. Er þetta sjálf það? Lappi móla kallar minn. Ái. Æsir hérna skjóta niður FBI. FBI er ekki góðan stað til að koma sér í hring. Þeir eru með opið svæði og Æsir hérna með afgerandi stuð til að hann þurrkað út. Ég held að það er ekki mikið sem það geti gert í því. Nefnum þeir bara að sleppa því að gera það. NCFC eru núna þar að koma sér eftir hring og 3-5-4 svara því en fá því kúlur í baki á sér. Er þá Semmari úr leik. 1 eftir stendur Lumi. 5 kills á þeirra lið. Þeir eru að koma sér bara upp í herra sæti til að fá fleiri stig held ég. Gott skot samt og hittir Hello World. Þannig að beint í hausinn. Mikið pressa sem NCFC fæ sig að vænta á sig núna. Jaðrinum og NLG gæti verið að sjá á hana niðri. Negla var þetta. En já, 1 eftir, ekki auðvelt. En þá verður þeirra að vera að skjóta þig. Því að það eiginlega ekki bara gefur upp þína stöðu þannig séð. Óvinir ættir að geta heyrt hvað er verið að skjóta á hann. Líka er hann búinn að vera að skjóta ykkur skotum hana, þannig að hann er einmitt núna að byrja að skjóta í báðar áttir, sýndist mig vera, þannig að Next Level Gaming Blue ættu kannski vera búinn að spotta hann, veit ekki alveg hvort það var bara skotið til loftið, en já, hann er ekki öruggur. En FBI, þeir eru annar lið sem við sáum eiga sterka byrjun og Ronaldinho þarna, búinn að sýna það að, ja, sögðu það að bæði hann og DumDum eiga að vera þessir IGL-ar hjá þessu lið, þannig að DumDum klárlega eru þeir sammála að það verður spilað út þennan leik. 6 lið eftir, 14 lifandi og já, 13 ef að úttelur í burtu DumDum, þannig að já, hann er löngu farin að horfa á það að spila út leikinn. Þekkjum þetta. Nick Cage fanclub, þeir ennþá með 3 leikmenn og já, vel sprækir, þannig að við búumst meira frá þeim. Þeir geta tekið út 2 lið ef við horfum á þessar 2 leikmenn sikur megin við sig. Þannig að upp á það að gera, þá er staðan þeirra mjög sterk. En á móti kemur alveg, þeir eru alltaf með einhver gæi í bakinu á sér að skjóta sér líka eða þeir fara í einhver átt. Ég kannski frekar að segja að
þeir eru ekki að bóti heilu liði sikur með við sig þannig að þó að séu sikur litirnir þarna þá þrettið kannski ekki eins mikið en þetta tækjum við Dum-Dum eða Lummi ef þeir fá gott skot þá taka þeir skotið ef ekki þá ættu þeir að fá að vera í friði en svo liðin þarna uppi það þá Next Level Gaming Blue, Red og að lokum Ice og þarna eitt lið tekið út akkurat FBI byrkaðir út og þar verður ennþá betra position fyrir Nick Cage Fan Club síðustu við að fara að koma skot núna frá Lumma yes sir, tekið við 1 HP en það info Lummi þá komið með hliðina og fær hérna smá ef að þeir taka Lumma út núna að þá eru Nick Cage Fan Club officially með bestu stöðuna í mappinu Hunsi og hafa þó smá NLG Red með hæðina á alla Já, en þeir eru bara á milli tveggja erfiðarliða og líka vita þessi 3 lið af hvort öðru Team Ice, Next Level Gaming, Blue og Red öll 3 efstu upp og eiginlega bara stýra mappinu þannig að Nick Cage Fan Club, þeir eru neðst niðri en þeir eru samt með cover hringurinn mun alltaf enda á því að þvinga hinn liðin sem eru á hæðinni í opið svæði og hún byrjar 1 kill Gasman er að hýla horfa hann líka hann að tengja við hann líka Einstein með lítið líf þegar hún kemur næsta liði hinn í bæum Þetta var mjög vel gert en NLG B að vera leiðileika en hérna skipta sig að þessu mikið von fyrir þetta rescue mission sko Manik ekki byttu Manik fengið að lifa Ice hérna stela killinu á Ice Þeir ná ressin á Manik, ég trúi ekki. Hann var galopinn, hann næri að skríða hann inn og ætti að vera ressaður. Nei, býttu, þeir eru 2 eftir og Hunsi einn með honum. Ég veist það ekki. Nei, eru þeir 2 leikjandi? Nei, þeir eru bara 1 leikjandi og 1 alvegdur. Og já, það rétt sér, ok. Ég trúi þess ekki séns að þeir náu þessu ressi. Ekki núna, nei, ekki séns. Nei, þarna koma. Opinn frá báðum hliðum og gæti eiginlega ekki byrja ressinu fyrir en smúðum var alveg blómaður tilraun en þau ekki til Ice byrja þessi rescue mission sér raun sko þeir kemur hérna að fara fullt af skotum frá sér hjá Next Level Gaming Blue þeir vist að hérna finna sér fína stöði á efri hlutarna á mappinu og NCFC allan var hann á Blue hérna en hvað þetta Lummi búinn að halda sér hann úti allan tíman en þá lifandi 4 eftir og hann skriður og það vita nú af honum ég var ekkert hissaður að fylgjast með þessu Hello World ekkert að pæla í honum Hello World ekkert að pæla í honum en Blue spottar hann hefur verið spottaður, og hann verður að ná þessu killi Blue eru eliminated á sama tíma oh my god Já, þeir eru eliminator við að skjóta á hann. Vá. Nú 2-2. Team Ice og Nick Cage Fan Club 4 á móti 3. Ice núna fyrsta skipti í, top 2. Nick Cage Fan Club, þeir eru búin að vera náður, en náðu ekki að negla þann sigur. Nú 9 kills á Team Ice. Og þeir eru konið með mjög sterkt flanki hérna hjá Namano. Þetta er helvita lóðana hjá Ice. Þetta er stort. Namano þarf bara að hingra aðeins núna. Bíða eftir að þeir náðu skaða á þá, en þeir eru að reynda allt og snemma. Namano reyndar núna þarf kannski að fara að henda. Býtu það. Spottaður? Annarkvært var hann spottaður eða Older Hó bara einu skrefa undan. Ætli það ekki, það hlýtur bara að vera að hann hafi verið spottaður. Já, við virðumst vera mjög sterkir á þessu skoðun, algjörlega 100% var hann spottaður. En Nanamo bara betri? Einu killi en Older Hó mögulega. Einu eftir. Og dugar ekki til. Þetta er bara Ice sigur hérna með outclassing. Vá. Já.
algjörlega, tímaðistan 12 kills hérna, efstir hjá okkur og í fyrsta sæti í þessari lóti. Nikkei Fanclub gerði mikinn skaða en kláruðu ekki killin sín miðað við damage en ekki svo mörg kill, þannig að þó þeir voru með map-kontrólið þarna og mikinn skaða across the map þá voru þeir ekki kannski að sækja spikjaður vildu en Fresh er ekki eins og niður á sér toppsæti held ég í þessari lótu. Þannig þeir eru í fínum málum með síns mér. Já, virkilega þægilegu leikur fyrir bæði Team Ice og Nikkei Fanclub. Nú er farin að koma smá pressa á Fresh sömuleiðis Next Level Gaming Blue ætla ég að segja út af því að það eru fleiri lið að bætast núna í toppinn hjá okkur. Jú, einmitt, toppbaráttan svolítið að jafnast og já, ég meina þetta er bara, þú veist, það er langt frá því að vera búið að segja hver er að vinna hérna í kvöld. Ég held að það sé líka við kannski ósnend að fara í stöðuna núna, reynum að fá stöðuna eftir að við fáum bæði tækum uppinn inn, þá höfum við svona betri hugmyndum hvað þarf að gerast og hvað mun gerast árunum fyrir í síðustu 2 lóturnar af Erangel sem að verður hérna eftir stuttastund. Ekki vera langt.
Alright, back online og nú er Rangel. Þetta er, ég ætla bara að segja uppáhaldsmappi mitt fyrir utan hérna Sanhok reyndar. Nossi, Sanhok er ekki mikið spilað í Pro, þannig að af hverju, útskýrðu fyrir mér, af því að ég er svona algjör byrjandi. Hvernig virka mappúlinn? Þú veist, hvað er ákveðið, hvað er spilað og er það? Þá kannski ekki endilega, þú veist, er þetta bara, er eitthvað default mappúl online? Og fallstart hjá okkur? Já, fallstart. Nú, já, nákvæmlega, þá bara betri tími til að spyrja kannski. Já, hvernig er mappúlið uppsett? Við spilum alltaf þessu 3 maps hjá okkur. Það er Miramar, Taigo og svo Erangel. Sko, Sanhok er frekar lítið map. Er það bara út af því? Já, og þeir breyti að það sé svona destruction map líka. Þannig að... Ok, svo erum við með fleiri map. Við erum með Vikendi og við erum með, það er eitthvað 1 í viðbótið ekki sem ég er að gleyma. Þetta nýja þarna, manni getur rosalega stórt map held ég. Nei, það er svona post-apocalypse borgin þarna, það sem er svona risastór... Rondo? Já, ætli það ekki. Já. Ég er kannski frekar að spá bara, af hverju er þessi map ekki heldur inn í mapbúlinu? En, hvað ákveður að, er þetta svona í Pro-deildinni út í heimi líka? Sko, Vikendi hefur verið í Pro-sinni, en ekki hérna á Íslandi. Þá hefur hann ekki komið inn, sko. Þetta er rauninni bara kvortað og ef að við ákveðum einhvern veginn að bæta þessum mappi minn. Já, það er alveg það, sko. Sumt fólk líkar ekki við, þú veist, Vikendi og Rondo til dæmis. Rondo er mjög stórt mapp. Ég er kannski að nýta, ég ætla að segja, ég er kannski bara frekar að nýta tíman að spurja, þú veist, af hverju hinn möppin er ekki spiluð. Ég skammast mín ekki til það, ég spila þetta ekki nógu mikið til að hafa þessa þekkingu á þessu. Nei. En við Ágúst, við erum farnir að spila aðeins meira núna, eftir að, sérstaklega eftir að deildin fór í gang. Það bara, það er svona mikill áhugi fyrir þessu. Þá, maður held einhvern veginn að þetta væri bara við, en nokkur eru að spila á kvöldin og svoleiðis, en það hefur verið mjög mikill áhugi fyrir þessu og þess vegna erum við með einmitt undan úrslit og svo núna úrslit. Já, mjög grjótart að geta mynd hendi í almenna. Það er nefnilega alveg, það er ekki hægt að segja að það séu margir að leiki sem að koma nált upp á þáttanganda tölu. Nei, já, alltaf á sama server, sko. Já, ég meina, við erum að manna 72 manns á einu sunnudagskvöldi og það er ekkit lítil tala. Þannig að það er eitthvað til að taka stolt yfir og sérstaklega þegar við erum með fleiri lið heldur en það sem að langa að taka þátt að við þurfum að skipta þessu. Þannig að það er örugt að segja að keppnin í kvöld fyrir framan ykkur ef þið eru að horfa á hvort sem það er þessi fyrsta skipti eða síðustu 10 skipti sem við höfum verið með þetta, að þá er hægt að segja að þetta sé mikilvægasta mótið. Ég held að sé alveg fair. Já, allar hingað, sko. Já, svo næstunni þá munum við fara í samstarf við RISI eða Rafíþróttasamtök Ísland og það er ekkert leynd og lengur, en þá erum við að búast við að sjá betri þáttöku eða þáttöku, afsakið, það er þreyta, sko. Já, betri þáttöku eða svipaða þáttöku að minnstakosti. Þannig að stay tuned, það verður einhvern veginn eftir sumar. En já, þetta er arguably flottasta mótið og við erum að sjá breytingu líka. Já. Fresh, ákveður bara, í dag er okkar dagur. Síðasta mapp samt ekki beint. Þannig að þeir missa svolítið stig þarna í skorinu. Já, en guðslóð það fyrir þá allan að það var ekki aðrir sem voru að heldur að í topparætun að raðinn stigum heldur. Haldast þeir ennþá í topp. Tím Æsland nokkulega taka fyrsta sætið og voru í 3. sæti, en þeir eru ennþá í 3. sæti. Ok. Þannig að Fresh halda ennþá fyrsta sæti. Þeir halda toppsætinu nefnilega með 6 stigum og síðan eru 7 stig í Tím Æsland. Þannig að þetta eru 7 stig sem greina að fyrstu 3 sætin. Þú getur að þakka fyrir það allavega að það er, já,
meira en helmingur búinn og Fresh, ég meina, þú veist, þú ert að horfa á, sko, að segja kannski sigur í kvöld sé, sko, gott expectation, en top 3 er 100%, þú veist, þú ert að ætlast til að fá top 3 ef þú ert Fresh núna. Ég held að þú getur sagt það. Eða það ekki. Þú ert að minnsta Það ætti ekki verið neitt annað í augunum þeirra heldur en bara strákar. Ég er algjörlega sammála því, en svona, þú lendir í top 3 og þú segir, ok, strákar, við stóðum okkur samt vel í kvöld. Já, ég er alveg frekar að segja það út af því að þetta er sexleikja runa, runið Já, þeir byrja heitir og þeir geta bara sagt við erum bara, við getum unnið, easy. Algjörlega, og þú fer með það hugafar í næstu 2 leiki í Rangel, 100%. En ég kannski frekar að segja að þeir mega ekki missa allt niður þessu núna og hæja á sér. Og þeir vita að þeir gerðu það í síðasta mappi miðað við fyrstu 3. Þannig að núna ætlast ég til þess að Ingi Ditto sé að segja við strákana í kampinu, nú vöknum við, nú erum við að fara að eiga besta leik sem Fresh hefur spilað saman. Og ég hlakka til að sjá það frá þeim. Ég held að við munum taka F3. FBI, þeir eru búin að koma mér á óvart í kvöld. Ég ætla að nefna þá líka núna. Mér finnst þeir hvernig þeir spila sem lið vera ótrúlega vel sett, því að þeir eru 2 eða 3 í stað 4, að þá finna þeir samt leið til að gera gott úr því. Þeir eru búin að vinna sig 2 sinnum úr lesser opponent bardaga á móti óvunum í kvöld. Og það er bara fínt stat. Noraldinho með nades líka, hann er að minnsta kosti með 4 nades í kvöld. Bara on camera held ég, sko. Þú veist, on camera, þú veist, já, nákvæmlega. Þannig að ég sagði 5, ég hef ekki hugmynd það, en þú veist, mér finnst það bara að vera gefið. Þannig að já, það er klárlega lið til að fylgjast með í kvöld, FBI. En já, svo erum við að sjá klassíska Next Level Gaming. Þeir eru, þú getur aldrei count them out. Það er bara hannig. En já, við förum inn í leik. Hringurinn lítur svona út hjá okkur þá. Það er beinlína gennum appið. Rossok er bærinn sem ég var að hugsa, ekki Pochinki. Þarna var hann. Þessi lið eru með pre-placed placements. Drop zones. Drop zones, já. Og fyrst þegar við horfum alltaf á leikina, það langaði mig að segja að það væri rosalega mikið info, en svo virðist enginn hingað til hafa nýtt sér það gegn einu liðum. Þú veist, það var aldrei verið eitthvað svona ráðust á þetta lið, fattarðu? Já. Þetta er eiginlega meira að hugsa bara út að, þú veist, þau þurfi ekki að lenda í hvort öðru, sem að getur gerst. Það er miklu meiri 50-50 bara það finnst mér að þú stöðu og lendir. Þetta er ennþá, þú ert ennþá með 50-50 eins og þarna. Þetta eru 2 leikmenn að reyna að negla sama bíl, virtist vera, en bara 1 bíl, þannig að 1 ökumaður og skúl, það er tekið. Hot Drop klárlega að, já, fylgja nafninu sinu. Já, ekki eins mikið Hot Drop greinilega samt í þessu móti eins og við sjáum kannski í okkar solo queue sem við spilum þar. Já, totally different game sko, og við þurftum alveg að læra það tók ég eftir þegar við byrjum að kasta fyrstu mótunum. Það tók okkur alveg tíma að fatta, þetta er allt öðruvísi leikur. Þetta er allt annar bragur og bara, ég meina, já, auðvitað er þetta að spila svona, þú veist, ef maður væri að spila leiki sem maður spilar alltaf í þessum solo queue leikjum og hvað, þú veist, á móti svona liðum, þá myndi alltaf bara lappa inn í andlit einhverju liði og deyja. Þá hefðu við ekki verið í þessu móti, ef við hefum verið í undanúrslitafmótinu sem var síðustu viku. Jenniby, ég hef nokkuð komist það fram. Heldurðu það? Já. Á móti þessu liðum, mér finnst eins og allir skjóta hart, veist hvað ég meina? Það var ekkert alltaf, mér finnst eins og allir geta skotið, þetta snýst bara hverjir spila best af hvort öðrum út frá
því map-kontróli og þeirra bara svona advantage sem þeir hafa. Mér finnst að vera svona leikur að minimæsa mistök frekar heldur en að vera bara góð skipta, en... Já, ef ég eitthvað góður í þessu leik, þá ekki fyrir hvað ég er góður að skjóta. Það eitthvað annað. Herru, Nósi, þú... Við alveg að slá okkur sjálfa hérna niður bara í allt kvöld eitthvað. Þú getur kannski svaraði, mér fannst eins og Brjánsi hefði sagt á sínum tíma að SMGs væri meta. Er það eitthvað bull? Sko ég heyrði rökin að því að hún skýtur hraðar og ef þú ert bara góður að miða að þá færðu fleiri kúlur, þú veist, fire it, bara á bodies. Og líka bara movement svo, það ekki? Þannig að ef þú telur vera ótrúlega góð skitta, þá ættir alveg að íhuga ef þú hefur ekki prófað að nota SMGs. Ég svolítið búinn að vera að forsa mig í það. Það rosalega erfitt að hlaupa fram með bara M4 fyrir mig. Það erfitt að hiffæra í þessu leik, það bara... Sérstaklega á henni, en ekki á SMG, ég verð að segja það. Þú ætlar að gera miklu meiri skaða í eins og þetta close-ins eins og Brjánsi núna. Hlaupa upp fyrir hús ef hann lendir allt inn í gæja framan þessu núna. Þú myndir frekar vilja vera með SMG. Ef maður er með rétt attachment, þá getur SMG alveg verið fáránlega góð byssa. Þótt hún sé, þú veist, close range, þá getur hún verið fáránlega góð medium range, það að segja. Brjánsi ekki góður stuðina. Nei! Þetta var hættulega riski hjá honum. Oh my god, hvernig er hann? Þetta er eitthvað mest aggressiv sem ég hef séð Brjáns að gera. Hann hefur enga veginn efni á þessu, hann með 4 HP og hann er bara að keyra í það. Hleypur út úr smókinu, reynir að spreyja gæðin sem keyrir burtu. Skoti niður 4 HP og hleypur á eftir gæðinum. Hann ætlaði ekki að hleypa honum í burtu. Rosalega byrjunina. Og ég var að segja að hann var að tala SMG, svo gerir hann þetta bara með AK-ás. Tekur allt sem ég segi bara og hendur í ruslið. I love it. NLG, ég meina þeir þurfa að svara fyrir þessu eða þú sér í burtu, ég meina þeir eru bjarga Jellyfish, þeir vilja ekki skilja með eftir og þá ætla þeir að taka 4, koma þeir hér inn í skálana og Brjánsi fyrst tekur niður Jellyfish mun líklega skáran eða ekki. Það er gott á Semara, en hann étinn hana af Arrow. Sérstaklega sem glitta yfir og góð neitt. Betri móli, rosalegir og brennur. Vá hvað þeir eru snirtilegir á utilityinu hjá 354. Vá! Það var ekkert vist á utilityinu þarna. Bara allt 100%. Ég var til þess að stöttin þar ef það eru til. Painkillers upp á þaki. Ekki að líði yfir þar. Lumi er ekki aware af honum hann upp á þakinu greinlega. Þetta er mögulega 1 kill fyrir Jellyfish. En ég held ekki mikið meira það. Nei, það er eiginlega besta sem getur vonast eftir. 2 væri draumur í dós, 1 kill og klára það. Good enough. Ég veit, hvað er vænlegasti vinningurinn til að fá sem flestir stíð fyrir þennan leik? Er það ekki bara að koma sér í burtu og lifa í endasvæðinu? Vandamálið er bara hversu langt eftir það er til þess að það geti verið... Það er rosa langt. Til þess að það geti verið betri stig heldur en að fá 1 kill og deyja þarna. En hann virðist alltaf taka þá ákveðin frekar og... Ja, þetta er bara þess að við sjáum. Þetta hefur gerst áður, en... Jæja. Anna utility kill hérna fyrir 354 en tímið er ekki á rétta aðila. Nei, en... Mögulega kannski of aggressive píkana, þeir hendur grensu og... Þeir halda success rate-in á neitanum allavega. Já. Það er verið að skjóta þarna frá einhverju átt. Er það hot-drop mögulega? Ætla það ekki. Sheep fekk eitthvað skot á sig, en... Var það þá 354 sem voru skjóta á hann? Já, sennilega. Já. Það er svoleiðis. Þannig að já, þeir eiga að vita hvort þau eru. Infoið hefur farið á milli. Það hefur komið 1 skot þarna á Sheep. Eins og sést, hann er að hýlast en... Já, vita hvort þau eru. Það sést hérna líka. 2 metrar.
Hann hefur verið að hitta þessum skotum og þetta var ekki langt í frá. Momentið þarna var rétt hískað en ekki bullet droppið. Hann ennþá fullur hreyfingu hérna. Þetta QE-þeman sem maður þarf að læra. Maður sér að allir að gera þetta. Þú vilt vera nefnilega Neo að þessu Matrix, all bulletur sko, alltaf vera að dosa. Já. Ég einhvern veginn finnst mér eins og ég myndi bara fá freka kúlu í þessum fyrir að Já, ég hugsa það sem counter argument yfir í af hverju ég ætti ekki að gera þetta. Þú veist, ég er gæi sem að myndi, ef það var verið að skjóta mig, ég þurfti að hlaupa fyrir framan hurðargat. Þú veist, ég myndi bara, það er ein kúla sem fór í gegnum hurðargat og ég fann tæmingi til að negla mig þá framjá. Nei, síðan er hægt að vera alveg ansið góður í þessu, til dæmis með hérna window crouch peekið, þú veist að ninja peeka. Crouch peekin er ég sammála út af því að það er svo, þú veist, tíminn sem tekur fyrir að skjóta En síðan þegar kom bara með sko QE, þá ertu komið með ninja peekið það sem svona rétt sérstu hausinu. Ég viðurkenn, ég byrja að reyna þetta rosalega mikið núna. En mér finnst það bara að þróa aiminu mínu svo mikið á móti. Þetta er eitthvað sem maður þarf að venjast, eins og þarna, horfa á ská, mér finnst ég ekki geta nota lengur miðara distance svona bullet droppið, lengur. En hérna, byrja á hérna 1-2. Þetta er lið sem að verður, ok, þetta er lið sem er sátt með 2 kill hérna bara á, já. Það eru ódýr og þægileg. Já, bara gjör svo vel. 2 leikmenn eftir ég á 2-18-0 og... Það var nú ekki heil máltíð á disk fyrir þá, þetta var svona Michelin staðar plate-sized. Fyrstu þá. Nei, þú átt að bíða í 3 tíma og hann fara næsta disk sko, það er... Svolítið þannig. Ég meira bara að fara að fá bara 24 tómi bát og söpbi strax sko, ekkert eitthvað skiptis í pinnamat sko. Ég hef aldrei verið þar. Skiljað pinnamatskultúrið. Ert þú pinnamatur, Ágúst? Ég er bara matur sko. Ég elskar bara all mat, ég getur bara það sem er alltaf alveg saman hvað það er. Það er bara að taka með ofið geði á æs, mamman og nær fyrsta skuttinu og ferðis var fyrir dettur niður, Alfred Fred, ætlar að koma einhverju góða græsina, hún saldi ekki kúkuð, gæti lent hana djúpt, nógu djúpt. Frá en næstu því. Svo skýtur út í buskan, ekki nálægt neinum. En hérna er Namro að ná næstakilli, þriðja, tæpur. Það er ekkert fengið að síðan mér, hann gerst það eitthvað 3. Það var svo Benny Hill soundtracka eftir þessu. Hann kemst rétt svo, hann er spottaður, þeir vita hvað síðasti maður er þá. Þannig að þeir fara bara rólegir í hílið. Síðasti, ég tek þetta tilbaka, þeir eru 2 eftir, Alli Fred komst þarna í burtu og hann er bara á fullu hlaupum ennþá. Þeir eru að skjóta í áttina að honum en nei, ekki í hann, það er verið að skjóta þarna á Agent 00 sem eru á milli 2 liða. Alli Fred komst í burtu lifandi og já, á mittur. En hann er að fara beint á móti Oldies hérna, bara að mæta þeim. Hann ætti samt að vita aðeins eftir smástund því að Limp Mjölrættir er að keyra hérna og mér finnst ekkert ólíklegt að Oldies taki skotið á hann og láti bara bíta af sér. Allir 3 að horfa á hann og hérna gera þeir nákvæmlega það. Þannig að Alli Fred hefur það info. Crucial fyrir hann svo hann hlaupi einmitt ekki hérna bara beint í þá. Nei, hann vill bara finna sér eitthvað stöðu og taka sér bara eitthvað runna. Sanna sér stígum, það er líklegt eitthvað sem hérna Next Level Gaming Blue hafa lent í, hvort þeir sé búin að Ef þetta compound var option hjá Alla Fred, þá var það ekki lengur. Já, það er svolítið hann, sko. Hér sjáum við Old Dirty koma hérna á ferju. Þeir eru 2 að vera að skjóta. Þeir ætla í smá. Við fáum hérna racing gunfight og veistu, það er mér að flanka á þessu race hérna. Ég er alveg til í eitthvað svona. Skellum okkur beint á Old Dirty, býttu, Old Dirty, við förum á þá, þeir eru farnir hérna í fætum og hans. Þeir eru ekki á góðum stað. Það er þá Nick Cage fan club, hættulegu staðir. Þeir ná að koma sér aftur á hraða og já, verðast reyndar ok, vera safe núna. En leit út fyrir að þeir voru að fara að negla í stopp hérna. Það er verið að skjóta ennþá á þá en þeir lítu fyrir að vera safe. Ekki nema að komi ein negla á þá. Rosa opnu svæði sem þeir eru að gera hérna
Það er mörg lið sem geta séðan og tekið skoðin að ekki öll að gera. Next Level Gaming Red bíða bara og ætla að hanga hana inni aðeins. Samla sér stífum, koma sér inn í sæðin. Ekkert stress að drífa sig áfram að fara að láta alla vita hvað þeir eru. Og sýnst NCFC hafa fundið sér smá staðana sem enginn á. Og Bríðir sáttu með það. Ég var að joina channel hjá þér. Já, hvernig Mér langar að heyra eitthvað nýtt info. Hvar fáum við gott info? Hverjir eru mest stressaðir sem við trublum ekki með því að joina? Og hvar getur við pushað limitið? Jú, hendum okkur. Þeir eru samt safe. Við getum farið á það. Þeir eru safe í húsi. Let's do it. Þú með smókbyssu? Já. Nei. Ertu ekki að tala reykbyssu eða? Ég með reykbyssu sko. Já, reykbyssu. Sjáu þetta eitthvað? Já. Eigið þið sjúkrakassa? Sjúkrakassa? Ég er með sjúkrakassa. Vantaði? Ég er með 5. Kannski 2 bara eða eitthvað. Já. Ég droppa einum. En hvað ætlum við að gera með óvinni í næsta ási? Fylgjumst bara með þeim. Ok. Já, ég heldur hafi svona intentionally gefið okkur smá, ég efast um að segir einhver reyksprengi þetta, ég hef oft spáð í þessu. Ég væri allavega ekki að gera það í kóliði sem ég var að spila, sko. Og út af því að við náttúrulega þekkjum kóliði, sumt er bara, smók þýðir ekki endilega reyksprengja, þegar þýðir eitthvað sem að covera þig. Júft, en ég veit það. Herru, við varum til í stream, en já, við heyrum það þarna að þeir eru bara, þeir ætla ekki að initiata, þeir ætla bara að halda þeim. Já, ég meina þeir voru bara sögðu þarna í síðustu, hérna, hvað ætlum við að gera við næsta liðið? Hvað er planið með næsta lið síðan? Agent 000 hérna dotnir út. En já, Nick Cage Fan Club, þeir segja þarna bara bókstaflega orðrétt, fylgjast bara með þeim, þannig að þeir eru ekki að initiata en þeir eru á tónum, það heyrðist vel á komsunum þarna, þeir eru að fá ekkur á skrámur í sig en ekki alveg. Fyrstla, það er hérna nellt niður FBI Ronaldinho er með fyrstu gun-killin en hann er bara með allt annað, það er grenade kills, það er keira á bó núna held ég og hann er í bætina ennþá, hann er að gera góða hluti og hann er að buggast núna í Dobby. Og næstu leikmaður getur hana inni. Mikill skaði. Og Nathan, hann kólar gluggan. Huge info hérna. Huge push en dugar ekki til. XFNRM er þarna hér með mappum. Vá, þeir bjarga. Mögulega, Rúni. Eyðileggur hérna góða spurnu hjá FBI á Dobby Club. Já, bara ekkert neikvægt að segja með FBI þarna, þeir voru óhefnir. Þeir voru teknir þarna og einmitt bara, hann gerði það svona þurft að gera, keira í þetta. Það var low HP, hann búið low HP og þetta hefði getað bjarga heilu liði, þannig að 354 gera rosa mikið skaðan á Gold Goats, 2 leikmynd á þeir. Þetta er lið sem við verðum eiginlega bara að fylgjast með þeirra bara svona, þeir eru búin að vinna sér inn fresh í kvöld. Þeir eru liðið sem við þurfum að fylgjast með núna út af því að þetta er liðið sem er búið að bara, setja sig ofalega hérna og þeir eru nú fyrst í hættu í kvöld snemma. Brjási, félagar hérna koma hart af Vísworld, ætla ekki að koma hún aftur upp og þeir mikla pressu hérna upp á Fresh. Fresh þurfa að gera eitthvað skemmtilegt til að halda þeim í burtu. Stemma komið svolítið langt og ákveður að bakka tilbaka. Yngur góða yfirsýnur uppi en er að fara nokkuð skoti í svona. Mögulega ná þeir upp þessu resti. Kontur leikmann spottaðast í hérna í vondumálum. Engin ditt og þarf núna að gera eitthvað skemmtilegt. Ég veit ekki hvað hann á að gera. Þetta er ansi hörð sóknirna hjá 354.
Ditto gott svar hérna. Mjútaður var ég óvart. Já, áður en að ég mjútaði með þá var ég að segja að Ingi Ditto búinn að vera sterkasti fyrir þá hérna í kvöld og hann er ennþá að halda þessu rétt gangandi. Hann er lifandi en ekki öðlega. Vísvöld líka búinn að vera já, hættulegu staður en Ingi Ditto Stormur hérna hinum en við. Þetta getur samt verið gott fyrir Inga Ditto því að hann er eiginlega bara einn í þetta núna og hann er að díla við 2 aðra. Þetta er stórhættulegt. Hann kemst mögulega í þetta er líka gott res hjá Inga. Vísvöld ef hann kemur honum upp, það er risastórt. Báttarabörnum koma beint inn og Spísi sér þetta strax. Því það ekki með að sjóka það, veit allir hver eru hvort sem er. Jájá, 2 metrar og félagar á gal og svo reyður að ná sér á bólinu til að spara sér eitthvað líf. Á móti kemur þá verður þeir að láta vita hver þeir eru hérna í Omni og það er bara alls konar munn, þú veist ég meina hann er einn eftir í gót og er samt að taka skotin. Vísvöld ennþá efstur með 13 kill. Mér langar líka að segja, það gefur mig gott perspektíf hversu stórt sigurinn hjá Pungum eða núna Next Level Gaming var síðast þegar þeir voru að vinna 1 leik með 28 killum. Er að stigahæsti leikmaðurinn í öllum mótinu sem búið að spilast í 4 möppum í kvöld. Saman gera 13 kills. Svona bara til að mála myndina fyrir ykkur heima. Hvað 28 killa leikur er dominant og það að þeir séu bara ekki einu sinni í umræðinni það mikið. Við erum að tala um Fresh sem að hafa ekki. Eftir 4 leiki er Fresh í fyrsta sæti með 28 kills. Og mér finnst ógeðslega gaman að sjá hvað þeir eru að spila svona hálfgert. Veistu, mér langar að segja núna bara svona Dark Horse. Miða við, tuttana sem eru þetta. En þeir eru, núna svolítið í mikilli hættu. Það er komið einn í bakið, það er Omni og nú einn eftir Vísvöld. Var ressaður áðan af Inga Ditto sem er nú fallinn en er eini lifandi núna. Veistu, að hanga núna, hann er að fara í baki og Old Dirty Ho mun heyra í honum. Þessi bílar gætu gefið það. Ó nei, þetta er hættulegt. Hann er búinn að snúa sig við. Ef hann hleypur á stað núna, sem hann gerir ekki, þarna kemur skotið og Vísvöld er með infóið. Þetta var risastórt, bara þannig að við heyrt skotið hérna þýðir að hann hleypur ekki í hann og gefið frítt infó. Hann gæti fengið þetta kill og það er mjög mikilvægt fyrir Fresh. Hann hefur heyrt eitthvað miðað við þetta en hann er ekki búinn að fullkomið í þetta en ég held að Vísvöld sé með þetta nokkuð öruggt. Spurningin er, hvar eru hinir? Hann ákveður að hanga frekar og láta ekki vita af sér og það er kannski besti kosturinn. Hann veit ekki það sem við vitum og það er að Old Dirty Ho er einn hér nú. Restin af liðin hans er neðarlega og þeir eru að spila safe. Old Dirty Ho er að spila svolítið Eagle's Nest position hérna með overview og restin af mappinu og ætlar að halda forskotinu fyrir þá. 4 lifandi eftir á öllum. Hann er að fara að krýpa með hringinum. Hann bara, hann veit hversu mikilvægt þetta er en hann þarf að fara að hafa hraðan á sér. Þetta er óþæginlegu bardagi. Býttu, hann hleypur inn í hring og sækir bílinn, býttu. Ó nei, þetta er hættu. Hann hingur. Enginn NCFC er að horfa niður á Vísvöld. Það getur verið actually smá gott. Nú, ef þið eru að spá akkur við erum ekki að hanga eins mikið á hinum bardagunum, það er aðalega út af því að hversu mikilvægt þessi leikmaður er að halda sér lifandi fyrir Fresh. Þannig að þeir eru eins og er í fremsta sæti og það, leið og hann er búinn að sjá 2 lið detta út í viðbót, 1 lið núna að þá er að fara að sækja sér 1 stig í hvert skipti sem lið dettur út. Þannig að það er mikilvægt núna. Hann er tekin út. Akkurat, komnir með býttu. Þeir sækja 8. sæti. Hann sótti 1 sæti. Ég held að
Next Level Gaming Blue Jellyfish sé ennþá lifandi. Það er rétt. Þeir eru að spila nákvæmlega saman leik, bara hinum einn á mappinu. Þannig að þetta er líka mikilvægt fyrir þá. Þannig að þetta geti endaði að vera mest boring hálfleikur í heimi. Sögu er angel út af því að við erum bara spettið af þessa leikmenn. En við kannski gefum ykkur smá break og förum í gunfight. Förum ekki að sjá þetta, við bara ef hann Nei, fjóra props til him. við vitum á honum, note it down. Hann er þarna einn uppi og þið vitið af þessu. En við förum í fyrsta gunfight leiðu við getum. Sem ekki alveg að pynta alla heima í kvöld. Ongaði runna og... Oldies og NCFC eru búin að finna sér fína stöðu í hringjunum en mörg liður eftir að koma sér inn. Það er hellinga liðum hana á vestur hlutunum. Veistu hvað eru mörg klósett í húsun sem að HB eru á? 2? 3. Það eru 3 hlandblettir inni. Ok. Ok, þetta var stretch. Þetta hljómaði miklu betur þegar ég var að skrifa út í hausnum á mér, en delivery var ekki alveg samsett, sko. Áframgakk. Ja, I'll take it. Og MSG Blue er spott að tekið út og Channel Bone er að klára það líklega. Hann sækir sér 2 sæti þarna á hann. Þetta er ekki skemmtilegt. Oldies með fínu stuðana inn á Channel 1 og það er í position til að reyna að klára killin. Þrír 5-4 eru out of here. Jellyfish hann er að klára einn leikmann hana sem hann fekk fær því þá stíð. Ágætt. Manstu hvaða sæti Team Iceland voru eliminataðir? 9-10. Ok, þannig að þeir fengu, það er rétt, Fresh Retslefin í stig og Next Level Gaming Blue þar á eftir. Man ég ekki hvað killin þeirra er, en ég heldur sem að horfa á 3 lið bara í næsta leik þokkalega jöfn að berjast síðasta sæti. Jæja, það er nóg eftir í senasta leik allan eins og það er kannski ekki Contenders kemur inn eftir þessa baráttu 5 leik eftir, 18 menn eftir og átarkarinn tekur stóra græsuna frá Gustavo Rogerio og eru Omni hérna að keyra upp á hannum. Tarkarinn er no more. Hann gætist. Nei, það er ekki rétt. Hann bara neglaði sér neitt. Nick Cage með advantage hérna með að við position, ringurinn er svona þeim í hafi. Líka Oldies hægt að segja það eiginlega. Þeir eru allir 4 lifandi hérna efst upp á hæðir. Með þetta skot á storm. Þannig á móti kemur Nick Cage með klöfum. Hann er niður fyrir hann. Geti pressa svolítið upp á Omni akkur núna. Og hérna byrja þér. HB er bara síðan rétt hand á hornið NCFC eftir að díla við þá líka. Og þetta er náttúrulega bara music to their easy oldies þeir heyra fullt af skotum degja. Og nú er oldies og NCFC einu lið sem er heilu samsendingun eftir. Nick Cage Fan Club eru með 6 kill núna. Þeir eru 4 lifandi. Consistent hérna í top 5 fyrst mér. Það er heimur þar sem Nick Cage Fan Club geta gert nógu mikinn skala bæði með killum og stigum restina af leiknum til að vera líka contenders í lokin á rangilega eftir. Alveg 100%. Það er þannig. Ég er búinn að reikna það. Það er ekki það langt frá. Ég veit ekki nákvæmlega hversu mikið en það er innan marka. Þannig að það er annað aspekt til að fylgjast með þessu leik. Ég meina, þið fara ekki í auglýsingu fyrir að þið fá leyfi til þess. Þannig að lokaði barndum á meðan að við erum ennþá í leik. Fight for Life er tekið niður af HB leikmjörnum og það var að næsta leikmjörnum tekið niður sjálfur. Og það er að Control Shift sem gera það. Serman fær auknar á ressan en þessi smokur bouncer beint á honum og beint tilbaka en það skiptir ekki máli, hann er tekinn út. Fight for Life hann hérna
Hann verður væntanlega tekinn aftur upp án vandræða. Og nú er Dobby Club í smá vandræðum að vera á milli NCFC og Oldies. Rúni sér að halda línunni hérna. Þetta er parturinn af mappinu þar sem allt róast niður. Þar sem að við erum í quote-unquote coveri. Það er ekki opið svæði og aðeins tré. Þetta er svona sá sem meikar fyrsta múfið er í mestu hættu. Því að það eru 3 lið. Þú getur ekki sóttir 50-50s, þú getur sóttir 33s eða 66. Ef það meikar sens. En þú ert ekki öruggur að meika fyrsta múfið. Það er sem ég verður að segja. Og já, virkilega gott. Þannig að nú eru 2 lið, 100% vitaðum. Og Old Dirty Ho er komin í flaggi upp í Oldies. Hann spottar og... Nær hann að sleppa neitinni? Ég veit ekki, hann getur þetta við sig sjálfan og hann gerir það. Hann nær að sleppa... Nei, byrju, hún lend... Ó, nei! Já, þetta er mortar bara að sjálfa sig. Já, unlucky. Hefði getað náð að sleppinni... Það getur verið gott kast, en nei. Missa þarna mann og nú er þetta 3-3-2. Dobby Fan Club, Nick Cage og Oldies. Þetta, ég get ekki sagt til hver er að vinna hérna, en já, þegar Dobby Club ætla bara ekkert að hreyfa svo mikið þá efast þeir gera mikið, en þeir eru samt með húsið. Hversu mikið að sprengja megi að þeir í NCFC eftir. Einmitt, við erum ekki með nein handful utilities, það er bara smoker og flush sem eru eftir og ekki er eitthvað bila magnaðum heldur. Þannig að þetta hús er ekkert auðvitað að tekið af Dobby Club. Ó nei. Það fá þeir og ert með overview. Það var rosa skot. Gæti kallað á verndarregla, en þarna er komið tagg og annað tagg á kóngin og þeir ætla að skeila út frá því hvort þeir komið eða ekki. Þá eru þeir að sækja sér Makvatról, komnir núna inn í miðjan ring og eru öryggir. En Oldies arguably með besta Makvatróli ennþá. En ef að ringurinn skildi þrengjast, þá eru þeir fyrstir til að sýna sig og þeir eru þá ekki á góðum stað. Já, Dobby Club eru senustu menn þegar að hreyfa sig eitthvað. Þeir eru í miðjunni með húsið og nú fara smókarnir að umkringja húsið svo að leikmenn NCFC geta komið sér nær, en þeir þurfa að pæla svolítið í Oldies ennþá. Nú, þetta er held ég bara með betri svona dúlhringi sem við höfum fengið í móti hingað til, þar sem að allir vita nákvæmlega hvernig mappi liggur fyrir sig, hvað þarf að gerast og hvað má ekki gerast. Allir vita af hvort öðru og hringurinn farin að þrengja að þeim. Þetta er komið í dúl og þarna gerist fyrsta damageið. Það er Oldies og Nick Cage Fan Club með sikkurt nokk tilbaka aftur og Dobby Fan Club sitja og hlusta og þegja láta sig hafa það. Þeir eru sáttir við allt sem er að gerast í kringu sig. Þeir eru að horfa á placement núna, en þetta er ekki búið. 1v1 getur verið res. Dobby Club, en hann er tvoleika sem hann vildi með ressa núna, en Olby koma sér inn í þetta. Þeir finna ekki starf opnuna það, klára Exicon, sækja sér fritt kill og stig. Það gerir enda verið líka. En hann spottaði Rúni Todd. 1 HP eftir að Hello World. Hello World getur fengið brjálaða opnun hérna, en hann heyrir í Control Shift. Þarna kemur hlaðar nær að hýla sig rétt áður en að hann skilur í þetta og tekur byssuna upp. Nú 1-1 ef að Ressi kemur ekki upp. Ressið virðist vera á leiðinni. Nei. Þetta er 1v1, pure and through. 1v1 ásækið rétt inni. Hello World, einhvern veginn sækir sig lekkað kill þarna. Þann hafi náð að hýla sig og neitað Oldies flankinu
gaf þeim þetta kill. Nick Cage fanclub eru komnir í umræðefnið. 10 kills og fyrsta sæti. Þeir eru 20, já, rétt undir 20 stig. Þeir fá bara 20 stig fyrir þennan leik. Vá. Við erum að horfa á 3 lið keppast fyrsta sæti held ég, en við skjáttlast ekki. Heldur vel geta hann á Nick Cage fanclub. Já, bara þeir voru rólegir, við líka joinuðum inn á rétta lið áðan, heyrðum það beint frá þeim, bara nákvæmlega planið. Nei, fylgist bara með þeim, það var alltaf ákveðið að spila þetta safe, horfa frekar á, já, að vera allir lifandi, þeir voru með mapkontrollið, þeir voru með langbesta positionið, lengi á mappinu, í húsinu þarna niðri, enginn vildi fara í þá. Og, já, komið seint inn í þetta, en við fáum stigin eftir stuttapásu, þá getum við farið yfir svona hvernig loka mappið myndi þurfa að spilast til þess að, já, til að geta krýnt nýjan mögulega sigurvegara í kvöld. Þannig að, já, sjáumst eftir stuttastund. Sjáumst.
Já, við erum komin aftur og þetta er seinasti leikurinn í kvöld og í þessu stóra móti sem við erum að taka hérna með hvað við erum að gera áður og það eru 4 lið sem eru að bara, berjast toppbarátuna og eru þá innan við 10 stig á milli þeirra allra. Það eru 4 lið með svona steinin þarna í Marvel. Hvað heitir þetta? Infinity Stone. Og það er 1 steinn eftir núna. Svo sem að sækja þennan stein getur fengið alla hina. Þetta er einmitt, já. Fress eru með 58 sem kemur Team Æslandi, öðru sæti með 52. Nick Cage Fan Club koma sér upp í 3. sæti og hoppa 2 sæti, eru með 51 stig og NLG Blue eru líka með 51 stig. Ég var að segja, já. Þú veist, já, og síðan það er síðan smá í 3-5-4 e-sports en þeir eru alveg með 40 stig, eða 59. En ég meina þessi við höfum sér kraftaverk. Ef þau taka einn svona 28 kilo leik eins og það er ansi líklegt að hann sem ef eitt af þessum 4 liðum í efstu 4 sætunum vinni leikinn í kvöld við þennan sensleik, það er mjög líklegt að þeir taki sigurinn hólm. Já, ímyndað er nú að sjá síðustu 4 lið. Það er cinema. Er það cinema? Það er sko IMAX bara það verður sko talað í history books. Það væri svo mikið negla á svona fyrsta næsta skref móti sem við erum að halda núna og ég endurtek það, þetta eru úrslit, þetta er ekki sama þema og hefur verið hjá okkur síðastliðið mót þar sem að við fáum bara skráningu og hefjum mót. Nú þurftur að qualifya til að komast í þennan leik hérna í kvöld. Það eru nokkur lið sem að náðu ekki að vera með í kvöld þegar þau qualifya ekki til að spila í kvöld. Þannig að það er meira undir upp á það að gera og við byrjum á því að fá military ring til þess að já, bara þú veist það er ekkert að skrifa betri sögu fyrir okkur núna. Flestir eru að vera fljótur bara það er bara yfir brúna núna. Þeir eru með military ring og örugglega info líka. Og ef þeir voru að fylgjast eitthvað með þeir að vita það er enginn að military. Og Ice eru þarna einu sem eru í topp 4 og eru ekki með advantage á ring en next level gaming eru aðeins frá þarna en þessi 3 lið eru ofan í hvort öðru Ice, Nick Cage Fan Club og Fresh. Þetta er galið. Ég væri nú til að sjá nokkra brúarbardaga eins og við kallum þá. En það væri líka sko, vistu meira sjá ef að Ice taka brú og Fresh taka brú, bæði líkið að vera að horfa á safna stigum þar. Það geti actually verið stratt í bókja á annarkvort þessu liðum. Ég ætla að segja, nei það er big risk sko. Ég ætla að segja eitt núna, svona áður en við höldum á leik, að bara, ég ætla að skrifa reglu fyrir okkur. Við joinum ekki Team Comms hjá neitt af þessum 4 liðum. Bara svona, svo við séum ekki að trufla þetta, því að það er mikið undir núna. Nei, það væri kannski við getum frekar gert það ef einhver er búinn að vinna kannski, þá hoppa við beint inn og fyrst þetta svona alveg ofan í hvort öðru og maður þorir bara ekki einhvern veginn að hafa áhrif á það. En við sjáum það hérna, þeir eru komnir yfir í Military Island og ákveða bara, já, þeir eru komnir með svæðið, hvort sem ég viti það eða ekki, en djúpt komnir yfir svæðið, já. Já, þeir gera bara beint inn, hafi grunum að þeir myndi bara taka sér eins djúpa stöður, geta inn í hringinum, finna sér góð vopn og halda áfram að byggja. Sama hinum meginn hjá Ice sjáum við líka sömu þeimu, nákvæmlega strax yfir inn í hring. Hvað það er, ég var ekkert að ljúga þegar ég sagði, nú loksins eru að fá aðalréttin á Michelin-staðnum sko. Það er fyrst á forrétturinn, nú erum við komið með 3 stjörnum Michelin. Þetta er 6 rétta máltíð og þetta er aðalrétturinn með eftirréttinum. Og hvar færðu svona? Next Level Gaming. Það er ekki pressa núna, en er þetta að fá mat á Next Level Gaming? Ég veit ekki eins og niður. Já, pítsu, let's go. Segin pítsa nokkla er í eisöldinu, sko. Já, en það er hægt að fá bjór. Er það ekki einu kaloríuna sem það þarf? Negla. Herðu,
Það eru líka 2 drops hérna. Emergency drop, alveg rétt. Beint yfir í military. Og hvaða lið eru það? Next Level Gaming og... Já. Þeir eru komin að sér, alveg bara komið sér beint inn og NCSC alveg komið sér líka inn. Þetta er Nick Cage fanclub. Það er einn trúður hann að mannstu. Og hann er mögulega að fara að vera left off þessi gæi eða hvað? Nei, það kemst. Og rúmlega það. Það sem að ég sé í speglum á hvernig móti. Ég er alltaf jafn stressaður þegar ég er að fara að fá sér reypi til mín, sko. Ég held ég húkka mig strax upp, sko. Ég talið að hversu oft ég hef mist af reypi þegar ég er að spila með ykkur. Ég ætla að segja tvisvar eða eitthvað, en þú veist, það er örugglega eitthvað tvisvar. Ég held ég hafi bara farið í völdis bara tvisvar. Er þetta ekki... Ég man eftir að mista því einhvern veginn þegar ég var með einhver í hérna... Hvað sagði ekki? Rosso-mappinu? Roxo, ég man ekki. Rondo. Það er þarna risastóra mappið sem er svona hálfgert swamp eitthvað. Já. Það er risastóra borg út fyrir mappið. Það er... Next Level Gaming taka sér bara svona frekar þægilega stuðan inni. Sér þetta samt, Fresh Ice, Next Level Gaming og núna... Já, þessi liður öll hjá hvort öðru. Það er að vísu Next Level Gaming Blue sem við erum frekar að horfa á í topp 4. En 3 af topp 4 liðum eru nú þegar komin á eyjuna. Þannig að, já, þetta er hættulegt. Líka, þessi lið ættu þannig séð öll að heyra í hvort öðru. Þannig að ef eitt af þessum liðum sér knockdowns af hvort öðru, eða frá hvort öðru, bara infóið til að segja að þarna á eyjunni er sama lið komið nú þegar. Þannig að þetta er bara, það er mikið undir og klamblettur þeir ætla að strauða sér hérna, ekki komnir á eyjuna, nóg eftir þar. Fyrir að vera fyrstu 3 liðin sem að fara á eyjuna, þau séu í topp 4, ég er kannski að hæla það, en það verðist ekkert vera, þau eru öll bara komin þægilega fyrir, bittu, Níels ekki svo þægilegur núna, nei, bittu, það er verið að honda hann. Þeir eru... Hann er í klípu, æ. Langt að skila hana og hér kemur fyrsta kontakt. Já. Hann er einu niður. Bittu, hæ? Það er hana, nei, bittu það ekki. Ég ætlaði aldrei að leipa honum í burtu. Og ná félagans að hefna félagsins, nei, líkast ekki þeirra ferð. Það væri rosalega að drive-by heimið myndin á þessu held ég. Nokkur liði eftir að koma sér aftur inn í hring og stefnan er væntanlega bara inn á eyjuna. Það er ansið líklegt að hringur enda það. Og hlandlættur tekur bara ytri hring í gegnum zón. Já, þeir ætla að fara mjög sunnalega á eyjuna virðist vera. Taka vína hringina, vil ekki láta sjá sig eða heyri sér. Það virðist einhverju vera að byrja að skjóta og það eru, já, Blue. Ekki skemmtilegt að hann búið að vita að NLGB vita að þeim líka koma hann á sjöfstöðra. Góða skiptur hérna hjá Next Level Gaming, þannig að svona þetta er bara target practice fyrir þá. Engin ástæða verið að ekki vera að skjóta á. Þeir eru að hitta einhverjum tökum þetta, en ekkert sem að gera skaða endilega. Þurftu að fá haus til þess. Nú eru samt hérna, hvað er þetta, Omni og NLG Red sem eru hérna mjög náttúrulega, en gerist ekkert síns mér. Omni eru bara að taka sér stöðu inn í næsta húsum sem þeir finna. NLG eru ennþá að finna sér annar stað, Red þá. Og svona heldur skiptu upp Military Base Island. Fresh taka sér litla hólubæinn rétt fyrir ofan hérna Military Base. Húsin eitthvað í klessu en... Þetta er bara rendering issues hérna.
Já, það er enn og aftur, Er mikið út á undir. vatninu, Herðu, FBI já. og hérna hvað? Ó, þetta er skemmtilegur bardagi. Þetta er í bátaflæði. Skemmtilegur bardagi. Segir mér að það er ekki mikið til úr þessu. Nei, ég er búinn að nefna alveg tvisvar í kvöld. FBI. Þetta er leið sem ég til ég halda áfram að sjá meira af, út af því að við höfum ekki sér mikið af þeim. En þeir komið strax á óvart bara að sjá hversu vel þeir eru búin að spila í kvöld á móti þessu liðum og líka bara hvernig þeir tækla mörg situations er ólíkt öðrum liðum, finnst ég að segja. Mér finnst þeir spila ótrúlega vel í man disadvantage og ég held að það sé eitthvað til að svona gefa þeim props fyrir. En þá sjáum við Next Level Gaming hérna núna svolítið byrja að mætast Fresh og Fresh eru búinir að taka eftir þeim, heyri þeim allavega. Þannig að þetta gæti orðið framtíðarbardagi núna fyrir okkur. 2 emergency pickup sem eru leikið á leiðinu inn á eyjuna og ég meina það er orðið heldur full setið inn á eyjunu og það er erfitt að finna spot á þess að vita hvar allir eru. Og hérna eru 000 að lenda og lenda svo dreiftan í hlíðinni og eru á milli Fresh og Next Level Gaming Red. Þeir eru að færa sig í burtu. Agents 000 hins vegar gætu alveg fengið sér smá griðastarann upp á hólum. Þetta var Fresh að skjóta á þá þannig að þeir eru búin að gefa upp sína stöðu núna. En það er ekki rétt, hvert eru þeir að færa sig? Þetta er eitthvað voða taktískt hvert eru færið þessi. Hringurinn færist... Nær brúnni eða? Já. Þeir fáum mappið upp eld snöggt til að fá svona betri hugmynd. Já, þetta er... Safna sér einmitt á miðjun á hringnum bara upp á hólum hana. Já, þetta er ekki inn í military. Þetta geti endað út fyrir fjöru. Og veistu meiri segja, gætir ennþá verið á norðureginni. Toppklöppjana taka fullt af mönnum úr Old Goats út. Æ, það er eftir syndandi, Otto the Pilot. Þú þarft að dæfa. Einmitt. Held að leikurinn þurfi ekkert auka content at this point. Það er bara allt sem við erum að sjá hérna. FBI, búin að highlighta þá svolítið í kvöld. Þeir eru ekki í góðum stað, hvorki í mótinu, né núna hérna fram okkur. Svolítið opnir, Snúraldinn döður. Já, hann næði þess ekki. Það verður að skjóta líka í hliðinni. Dömdöm núna einn eftir og þetta er sennilega endurinn fyrir þá í kvöld og á þessu móti. Við þökkum þeim fyrir þáttökuna en ekki verður meira af þeim í kvöld. Þá eru þeir Eliminator, Hot Drop sjá til þess. Þeir eru búin að eiga líka ágæta að leikja sér undanfarna leiki, mót og í kvöld. En núna sjáum við FBI, nei afsakið, 354 jötun afsakið, strauja mjög seint yfir vatnið hérna. Jæja, við erum bara syndandi. Vonandi sér það á enginn. Ég get að þakka fyrir það að þeir voru seinir umkring. 1-0 hérna, það voru hlandbletti. Hlandblett. Já, 1-0. Triple. 1-6 shot, tekur gott skot, það hittar ekki. Líklegir eru að fara að ná sér restinn í smóknum, en Serbmann hann er vel spottar og það er erfitt að ná þessu. Hann er dörr. 1-0 eru hérna algjörlega að þurrka út HB. Eru með umkringda og sýnst þeir bara hafa verið að klára þér. Það er rétt. Náður upp félagi sínum. Hlutunum var að tengja þeir sem búin að klára liðið. 14 liðið eftir. Brunandi. Og við hefum ekki ennþá 2 HP, 1 HP. Æ. Þurfti lítið til en það reynir. En já, ég endurtek. Fresh, Team Iceland.
Nick Hates Fan Club og Next Level Gaming Blue sem að þurfa að fara gegnum kínverska tollin núna því að það er verið að halda þeim hérna á brúnni og þeir eru eitt af þessum 4 liðum sem að þurfa að, já. Nei, ekki núna, þeir koma þér á bílunum, strauja inn, þetta er all in. Jæja, það var fyrsta brúabardagur sem við fáum að sjá hérna í kvöld. Og það er Tjarnarbrúa og Next Level Gaming Blue. Fresh tekur út Vísvöld í sínu einlið með árekstri en það skiptir engum máli, við erum að horfa á brúna. Hefur ekki verið viljandi. NLGB. Það er neitt á liðinni. Þetta getur verið rosalega grensa þegar þeir hreyfa sig strax. Hún er góð, ekki góð. Þeir er með gott moment hérna en hann er lág. Þeir sjá hérna gegnum stígar. Það er fórskóð. Við erum að hringja Það segir að augun séu límdu skjáni í þessum manni. Þetta er óþægilegt. Þeir eru bæði lið. Svo mikið á línunni. En aðeins channel number 1 yfir línunni. Next Level Gaming Blue núna farnir að skeila áfram. Reyna að sækja það er það sem þeir þurfa. Hringurinn er rétt að verða komin í baki á þeim. China halda ennþá sterkir en lífið þeirra ekki svo mikið. Ekki vera að píka þetta hérna. En og klára channel number 1 Vá, einu bretti þeir varta í gegnum þá gjörsamlega íta að þeim. Jenga nær res og hýla hérna þegar þeir koma sér bara inn í svæðið, ekki langt í það. Þeir neita að borga tollinn, það er bara. Og NLG Red bókuðu algjörlega réttan stað til að fælja sér hvað þeir ætla að repositiona og bara unnus position bardaða þar. Nú voru Fresh voru að skjóta 2 núna í bardaða, þeir eru eitthvað staðar að bæta þannig að kannski reyna að nekla yfir að Fresh. Þessi grensa gæti verið huge. Hún er það. Heldur betur góð grensa við Arrow og Gassmann hann að tekið út hinum á mappinu frá öðru liði. Auðvelt clean up hérna, Fresh kemur og stelur þessu. Nei, það er nummer sem klárar þetta. Fresh er í sínum eigin bardaða annars þar á mappinu. Arrow getur verið komin stór, getur klárað Nanobot í einu breyti núna og það er nefnilega. Almaco 1 eftir í ice, hoppandi reyna skopandi, ekki að deyja. Hann er að smoka svo út, þetta er ekki góð staða, 3-4 gæjar kringum hann. Í 3-4 íspjórt. Hann þarf að vinna leikinn 1 og hann veit það. Þetta er svolítið erfitt fyrir hann. Hann er aldrei að fara að bjarga Gassa held ég. Hann veit það líka sjálfur, hann þarf bara að keyra í burtu. Hann er kannski, mjög ólíklegt að hann sé að fara að vinna leikinn eitthvað. Hann heldur líka áfram að hanga hann í kring, virðist vera. Nei, sýnist hann alltaf skilja hann eftir. Veistu, að því að það er ekkert búið að vera mikið að killum hjá hinum 3 liðunum sem að þurfa að fara stigum. Fresh voru reyndar í bardaða fyrir ekkert svo lengur. Þeir fengu 2 kills. En NCSC hérna ennþá líka í toppbaráttunni er að missa leikmann. Omni hérna berjast á móti Bloodglover sem sér SC á Ísleik QC. Og kemur píki núna. Nei. Þetta er skemmtileg bygging til að vera því að NCFC er að missa leikmanninn hægri vinstri. Einn leikmaður eftir eitthvað starf út fyrir. Og líklegast fyrir bara í einhvern hringjaleik. Omni eiga þetta svæði og NCFC skilur leikmann eftir út. Oldies er að fá Inga Dinka beint í andlitið og Inga Dinka næði fyrsta killi. Þetta er risastórt. Fresh eru með flestu killin af öllum liðunum og þeir eru með það advantage sem þeir þurfa að vera með. Oldies þeir eru með 1 free kill þarna og vita það. Nú eru team Next Level Gaming Blue reynda mjög seinir inn í hring hérna. En sama hægt að segja með Fresh eru ekki öruggir. Ó nei, 4 kills.
ekki allir lifandi þegar það reyna að negla þetta, en það er ennþá eins og ég segi, Next Level Gaming fyrir aftan hana og er að hýla sig, hann ætlar að fara seint inn í hring. Þetta er lokahringur, if I've ever seen one. Þess ekkert að drífa sig inn í hring, það er að koma svo hægt og rólega inn, en Oldis er að fá skotið hérna fyrir svo kóngin. NLG Red lítiðast verið að skjóta þá. Þetta þegar ég fæ skot á kóngin, en við höldum áfram, keyrum hérna inn í hring og þeir eru búin að fella mannin í bak, það var Jenga, en þannig að þeir þurfa ekki að spá í honum lengur. Vís og Dane, yes, og ekki síðust Vís World, við erum búin að sjá hann vera stigahæstan lengi í kvöld, veit ég ekki hvað hann stendur ennþá, en hann er með 2 kill í þessu leik, þannig að vera ennþá að horfa á arguably MVP-in fyrir Fresh í kvöld. Og Hot Drop eru núna dottnir út, það gerir 11 lið eftir og lokahringurinn er fjallshlíð, opið svæði og nokkrir kofar. Þetta er bara a little bit of everything. Demantur, þú vilt ekki mæta demanti ef að þú ert, já, 2 leikmenn á toppnum og demantur veit nákvæmlega hvað hann er að fara að sækja hérna. Þetta er bara maður sem að hleypur í fæta með bros á vör, spottar þarna einn, en hvar er hinn? Nú kemur hringurinn og þrengir að, þannig að hann veit að hann hefur hann læst hann inni, heldur sér lifandi, bakkar, sleppir ekki krossurinu. En það er að fara að stíða henni og helviti Lára demantur dettur niður. En sé á sig Oldurti í bak, klárar Fresh. Kemur Fresh í heim og Fresh, shit. Fresh fá engin stig, en þeir eru með einhver kills. Þannig að Nick Cage eru ekki komnir yfir, held ég, ennþá. En þetta Fresh er ekki safe. Fresh eru ekki safe. Jellyfish ennþá gangið þeir líka í leiknum og Nick Cage fan club. Meira segja Ice, en við skjáttast ekki heldur. Allir hann haldraði hana í top 3 sem er eftir. Ekki mikið eftir hjá öllum liðum. Nei, en það er nefnilega málið. Fresh er með flestu killin af öllum þessum 3-4 liðum líka. Þannig að hinir þurfa að fá kill út leikin. Er tekin út og Jötun klárað því Dobby Club. Nei, Jötun er klárað af Dobby Club. Og Code. 3-5-4 Semmari heldur áfram að gera skaða og 3-5-4 eru því með Bit af Jellyfish. Ef þeir samla nóg mikið stigum þá eru þeir tæpir að geta unni líka. 1v1 hérna á Jellyfish. Bittu. Og það er einn maður standað eftir Semmari með leikjandi niðri en hann er að bjarga liðsfélaga sínum. Lummi líklegast fær að lifa að annan dag. Og þá er Onni alveg Jellyfish og Manik ennþá í hnífjörnum 1v1 og Jellyfish, hann er ennþá að halda sér lífandi fyrir sitt lið. Hann er með hitt hinn leikmannin á móti sér hérna, það er hitt Next Level Gaming. Þannig að þetta endar á því að vera 4 blátt hús þegar þeir stangast saman. Manik á móti Jelly. Veitur hann eiginlega draumi fyrir Next Level Gaming Blue eða getur Jelly tekið þetta áfram? Leikur núna langt flank já. Hata þetta ekki, kemur sér í splunknýttangul til að reyna að fá frían haus, en hann man ekki bara að skrifa undan og er að spotta hann. Þannig að þetta dugar ekki til, það þýðir að Next Level Gaming Blue eru held ég gott sem dottnir út í kvöld. Ef við förum einu sinni enn aftur yfir á Next Level Gaming Blue þá get ég staðfesta til að vera viss, en við erum ennþá með... Nei, þeir eru bara með 4 kills held ég. Já, þá eru þeir ekki að fara að sigra. Já, það er 3-4. Þannig að eins og eru Fresh yfir. Þannig að þetta liggur allt á tíma eða þessum Nick Cage fan club, 7. sæti. Hversu mörg kills? 10 kills á 3-5-4 núna ef þeir ná, sko, við erum að tala um þeir voru þar á eftir. Þeir þurfa tæp 30 stig til að ná hérna Fresh líklega. Við höldum áfram. Og nú
5 manna leikur hérna eftir og hvert stig betra fyrir Team Iceland. 3-5-4 eða klárað þennan leik með 2 killum viðbót, þeir eru tæpurinn á fyrsta sæti. Doppelklöpp allir skríðandi í grassinu hérna. Þeir eru væpinn bara. Þetta er reyndar pínu komangileg hvað. Þetta er ekki. Þetta er alveg ágætis bank. Eina er að ef það væri einhver einn leikmaður sem finnur á undan þeim hann þá er þetta 4 kill. Ætti að geta treytaði frekar easily, sko. Er það? Þau eru prónaður. Geturðu krátsaður 100% prónaður. Já, bara prónaður. Ég er bara að hugsa það. En þeir eru ekki núna sérstaklega með að við, þeir kannski vita líka af geitinum þarna hinum en ætli það ekki. Þess vegna eru þeir að spila þessa stöðu. Jú. Þarna koma. Þeir vita af þeim. Góð er að halda þeim. Líka með smárits sanna sem hinum inn á hæðinu er erfitt að sjá það í þá. Já, þeir geta ekki verið búin að múa í burtu og ég held að Old Goats viti það. Þannig að þetta er spurningum hver er með en þetta koma enn og prónaður og tengir en klárar ekki, þarf að hitta öðru, gerir það, tengir niður þarna og það var hittir 2 niður. Nú eru allt í hennu Dobby, virkilega heppinn er hann þarna, þurfti að ná snútt. Lappar hann alveg upp hérna til ressið. Svo stendur hann upp, eða ekki, þegar hann ressaður. Hann lendur í krátsaldi. Þeir ná ekki að ressa hann með því að, bara svoleiðis. Svoleiðis. Sorry, ég þarf að standa upp til að ressa þig. Það voru bara að fara. Það var engin killið á þig allana. Ég fyndi að við höfum náð þessu. Aftur deny. Þetta var síðast sem ég átti von á að einhverju ástæðu, en bara... I get it though. Já. Átti ekki á náði. Gáttu líka bara beðið, sko. Einn eftir þessu húsi. Hann þarf að samla nokkrum stigum. Og er líklegur að taka sér hólm ef hann næra að lifa nógu lengi og kannski 1-2 killum. En nú er hægt að koma heim. Spottaði galopin og það er sennilega endalókin fyrir Team Iceland 5. sæti 10 hill. Já, nú eru 3-5-4 á eSports orðinir hættulegir til að vinna. Já. Það er þeirra leikur akkur núna. Það er þetta rétt, býttu, þeir eru komnir alltaf inn í umræðina og þeir voru síðastir umræðina áðan, en þeir eru að standa, þetta er... Þú veist, við erum að tala fyrir þennan leik, þá eru þeir með 39 stig á móti þessum 58 af Fresh, ég veit ekki hvað Fresh er með kills eftir þennan leik, en... Já, þú veist, ég man það nokkur neginn, en nei, sko, það nefnilega málið er að 3-5-4 geta ennþá sótt sér 1, 2, 3, 6 killi viðbót. Já, og eða þeir vinna það að segja, sko, þá er þeir... Og vinna, já, nákvæmlega. Hvert, þú veist, þetta er... Þetta eru 20 stig í banka núna eða vinna bara á þess að drepa. Þetta er eins nálægt því að sigra mótið og þeir hafa verið í kvöld. Er núna, fyrir fram á það. 4 lið standa eftir. Og þeir eru spottaðir hérna, NLG, Maniac. Eða Manic eins og ég kallar hann. Það er Manic. Það er Manic. Er hann svona smá Maniac? Hann er... Það kemur í ljós þegar hann tekur þetta skot og það er næstu í neglan. Og þar er á móti kemur doppelklapp og tekur einn og góð líka. Og þá eru 3-5-4 eSports með rosa glugga hérna til að sækja. En sem er tekið niður að NLG er alls ekki gott. Og hann heldur áfram hann Manic. Hann er bara 1 törminautur og mættur á svæðið.
Já, það er bara, það er engin öruggur þegar mann ekki reyna að matta hana. En jú, hann skýtur vel tilbaka, hann hefur ekkert líf eftir. Og þá koma beit í OBG og Otto the Pilot, Oris. Engin til stað þarna. Hvaða típa Pokémon er Oris? Og Oddis, ég hef ekki hugmynd. Það er líf Pokémon, Nature. Líf, ég ætla að gíska bara þarna plantan með þarna húlíbana andlitið. I don't know. Lummi tröppu. Lummi tekur manning út og er NLG eða því dottið út og hvað? 3-5-4 er með 1 eftir og Dobby Club 2. Dobby Club einhvern veginn eru komin í top 4 contender að vinna bara þennan leik. En einn dættur niður, beitt frá Dobby Club, Góð tekur hann út og klárar hann og þá er Dobby Club 4 og Lummi reis og klárar hann og velgert komið 12 kills 12 kill. Einn á móti einum Cinema og senast ringurinn byrjar. Og eins og sést í sviga á mappinu þá hafa bæði lið verið með 3-5-4 taggið. Enda 3-5-4 community sem heldur þetta mót fyrir ykkur í kvöld og við erum að horfa á síðasta bardagann. Spottaðir hvort annað. En hann samt spottar hann ekki. Og Lummi er með spotti á undan og klárar þetta og vinnur check-in dinnerið. Við erum að tala hvað er þetta? 15 kills hérna á liðið, ja? Úff. 13 kills. Og Dobby með, já, virkilega hvað eru Fresh með mörg kills í þessum leik? Þeir eru með 5. Þeir gæti að hafa klatsað þetta með þessum 5 killum. Held það nefnilega. Þeir eru allavega, ég held ég að við svona verið að elta töluna. Þetta er bara þannig að Fresh eru sig að vera held í kvöldsins. Það er ekkert hægt að dispúta það sínum sem er. En við fáum það alveg confirmed bráðum hérna. Við erum með Team Iceland voru þar á eftir með 52 stig. Þeir fengu ekki kills eða þurftu Nick Cage Fan Club. Þeir gerðu skaða. Sama þar, þeir þurftu meira eins og segir. En Next Level Gaming Blue, það var spurning eins og hérna. Já, þeir voru með 4 kills, þannig þeir eru með 55 stig eða eitthvað. Ég held að það eru dáið áður en að þeir fengu stig í stigagjöfinni fyrir sætin. Og ég meina, ég alveg verið það vongóður að segja, ég held að 100% að Fresh hafi bara unnið. Ég held að líka, ég bara þori ekki að segja neitt fyrir en að maður getur sagt það. En oftar en ekki, þá höfum við bara þurft að reikna út 2 lið hliðinu hvort öðru eða eitthvað svoleiðis og höfum svona geta verið með grófari hugmynd um það. En þau eru bara svo alveg upp í hvort annað. Þessi lið væntanlega eru örugglega búin að komast að þess sjálf ef eitthvað er, þau eru vannar að reikna þetta við. Þeir eru 63 stig á Fresh og held ég 62 á 3-5-4. Það getur ekki verið að þetta sé svona close í alvörunni. Kvikk með þess að sko, en ansi líklegt. 5 stig koma til Fresh, þeir var að fá 63 stig. 3-5-4 eru með 23 stig á sér, það var á 50-62. Ég held við þurfum að síðan að setja upp hérna svona, Player of the Tourney. Já, skulum alveg fara aðeins yfir það hérna. Vísvöld er ekki ennþá í efsta sæti með kills og þannig. Það er Namar og Arrow sem eru með flesti killin. Þeir eru báðir með 16 kills. Og er samt hann sem er mest að KDA er Ingi Ditto, síðan sem er. Já, hann var stór ástæða fyrir að Fresh voru líka þarna frá þó svo að Vísvöld hafi verið aðal umræfnið þarna að þá var Ingi Ditto consistent út allan leikin og hann var lengi með þeim þarna í fyrstu lótunum alltaf af þeim sem voru lifandi fyrir Fresh. Hann er allan að tæt með flestu assistin hann Ingi Ditto líka. Þannig að það er það sem hjálpar hún svolítið að ná KD-inu upp. En er líka með 10 kills sjálfur. Þannig að það er mikið impact sem hann er að gefa hérna frá sér. David Stealth, hann er 2K líka og Vísvöld líka. En Namano með alveg 2600, það er svona afgerða mikið að stigum á móti en samt en Vísvöld líka með svolítið mikið. Mér langar að nefna enn og aftur FBI fyrir að þeir voru 10. sæti en bara að fylgjast með þeim spila, þeir lúkkuðu mjög vel saman, bara hvernig spil saman sem leik, út leikinn og
Já, ég get ekkert annað en hrósa þeim, þeir komu mér virkilega á óvart. Við erum að þetta í því þarf að refresha hérna síðunni og þá ætti Fresh það er staðfest að Fresh er með 63 stig og 3-5-4 með 62 stig og eru þá með sigurvegara kvöldsins er Fresh allt eins og samkvæmt stærðfræðir útreikningum feel of this Litla dæmið, big props til Fresh fyrir að við sögðum alveg ekki byrjun þurftu að vera bara þeir fengu þetta fyrir fram að sig bara. Ég held í alvörunni að við hjálpaðum að þetta hafi verið fyrstu 3 leikirnir þar sem er actually sögðu við hvort annað strákar, við actually getum unnið þetta mót ég held að Já, ef við ekki að taka eitthvað herðu, sækjum ekkert Fresh gæja Ef við bara hoppa inn í channelið Ef við hoppa inn í channelið Sælir Hvað þið að þykjast vinna bara móti sína allt í henni bara núna herri, við erum miklu betri Herri, þið eru bara búin að tala okkur niður í öllum þessum spekkum sko. Þetta moment allt fyrir þetta moment til að þið sína að þið eru betur en allir þetta var alltaf bara svona coachin á bakvið ykkur við vorum bara gefið ykkur svona konceptur sem þið þurftuð í viðbót fyrir alltaf PUBG senuna það var allir komið ógeða þessum liðum hana og pökkuðum þessu bara Þetta er fyrsta mótið sem ég var IGL þannig að þess vegna tóku við þetta segð mér, þú var mikið prep-work fyrir þetta mót með við hinn Nei, alltaf mikið Það er bara miklu minna eða eitthvað sko. Það styttar á milli leiki allavega. Já, klálega sko. Það hjálpaði. Ég held að við höfum aldrei spilað jafn mikið, þú veist, eins og að þegar við náðum náttúrulega síðast sunnudegi líka inn. Já. Þannig að það hjálpar. Þetta er bara líka, við vorum bara, komsin voru góð, mjög góð. Við komum inn í spásund og þið voru frekar clear sko. GG. Þetta var síðan tæft. Þið eru pakkað saman, Lumi. Þið eru fucking pakkað saman. Þegiðu. Til lukku, strákar. Live viewers, bara takk fyrir okkur. Takk fyrir að horfa. Það er geðvitt. Já. Yes, GG's. Þið eru kongar maður. Legend. Herri já, í alvörunni. Til hamingju boys, til hamingju boys. Takk. Já. Það voru svona farnir að joina nokkri viðbótarna óskæðum líka góðs gengis en já, enn og aftur bara klikkað performance hjá Fresh í kvöld og það er eins og þú segir Weezworld og Ingi Ditto þeir voru stigahæstir það 14 kills og 12 kills voru milli þeirra Áður með 7 assist sko. Já, og líka uppfærslan komin nefnilega með það og það einmitt já Weezworld þá rauninni með aðeins larga geti heldur en Ingi Ditto með flestu með Arrow náttúrulega bara að greinlega brillara hérna með killin 20 kills á serverinu og bara langt best akkur núna Heyrðu, þá ætla ég bara að enda þetta strákar með því að segja takk kærlega fyrir geggjað mót þið öll sem eru að horfa, ég endurtek þetta er 354 community í samstarfi við bæði Next Level Gaming og íslenska PUBG samfélagið sem að negli þetta mót fyrir okkur og við þökkum þeim kærlega fyrir samstarf frá byrjun til enda og vonandi erum við ekki á enda þó að við séum að fara að taka næsta skref sem að verður einhvern tímann á næsta eða eftir sumar ef við skemmtast ekki en ég þakka ykkur líka strákar fyrir að vera með mér í kvöld og Fresh enn og aftur ég ætla að spyrja ykkur ein loka orð Ágúst, MVP mótsins, leikmaður Leikmaður, ég sko út frá því að við hafa nokkla þeir unnu mótu endanum það kannski voru ekki að ná öllu þessi kills þeir þurftu þeir bara voru consistently alltaf í toppsætinu og þá ég að velja einhvern úr Fresh og ég held ég velji Weezworld, hann var að taka góð skot hér og þar og hélt sér stöðu minni lifandi Weezworld, ég er bara sammálaður og við líka nefndum hann bara fyrir Fresh frá byrjun. Hann var sterkur, consistent allan tíman. Ég ætlaði eitthvað svona að nefna aðra leikmenn en bara þessi leikmenn sem við höfum oftar en ekki nefnt, þeir voru bara ekki alveg á 100% í kvöld. En Fresh, bara þeir neldu þetta.
Takk fyrir þetta, Ágúst. Og Nósi, ég ætla að spyrja þig einu sinni enn. Hvað var svona highlightið af mótinu? Það voru grenurnar. Ég segi það. Já. Grenu kóngurinn. Oh my god, já. Í Fat Bastards. Dinjó, oh my god. Já. Nei, það var, ég skal reyna... Noraldinjó eða eitthvað. Noraldinjó, já. Alveg sammála. Veistu, ég veit ekki, ég ætla að negla þetta sem seinni valkostur, bara leiðu hvað þú myndir nefna. Ég dyrka og hafi bara farið nákvæmlega þangað. Mér fannst, að því að hann var rosaleg, bara með nades út allan leikinn. Ég veit ekki hvort þetta sé bara eitthvað sem hann æfir eða hvort það sé bara naturally gifted í. En já, ég held að það sé bara fín lokaorð, þannig að ég þakka ykkur kærlega fyrir ykkur heima enn og aftur en Next Level Gaming og 354. Þið voru að horfa á íslenska PUBG samfélagið. Takk fyrir okkur. Takk fyrir.